Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 16, 2024. Sa gyapon ini mo lang ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa madalkuan kag mga nagapauna nga mga balita. Police Regional Office 6 maga-deploy sang kapin na 200 or 2,500 ka mga pulis para sa dinagyang 2024. Kung mag 2,500 no need na guro ang ang signal jamming pa sa kadamoon sang pulis mag kapin na 2,500 amo ni lang hurumaton nga tanan nga pamusod may pulis, tanan nga pulis may pusod. Sa dugang pa nga mga balita, Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 nagpasalig ang drug-free celebration sa dinagyang festival. Sa dugang pa nga mga balita, cash nga clothing allowance sa mga empleyado sa City Hall para sa 2024 na talana nga i-release subong nga semana. Kag 3 or 35 million pesos ginpain nga pondo sa provincial government para sa napulo ka mga teen centers nga itukod sa probinsya sa Iloilo. Muni madalang kuha ng mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini ang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay Saudo. Mainit man subong nga ginadiskusyonan ining nagalapta iyang dokumento nga ginapapirmahan para karon banwa sa charter change. O kag sa charter change ni kunuway man sang dapat sini nga kabalakan kay man ang mga economic provisions lamang ang target sina dire. Pila ka mga eksperto ang nagpahayag nga magluwas siya sa Maharlika Investment Fund ang mga lawmakers karon daw kasubong nga gina-railroad nila ang another bill agud iyang ihatagan sang nagakaigo sini nga pagtamod ining makaduluda nga economic benefits kung ipatigayon ginman ang tsa-tsa o kung charter change. Sa mga kabombo naton ti ang nagaduso sila dire si Representative Rufus Rodriguez kag iya sining mga kopdanan sa sining resolution nga resolution of both houses nga naga-amyendar sa 1987 na Constitution pinagi sa CONCON or National or Constitutional Convention. Sa aton sining mga taga-palamati ti mga 300 ang miyembro sa legislative district sa nagkalinayan sining sektor mo. Pero ang latest sina Adria nagpagwa diri sang statement manuway sang liwan si Senate President Juan Miguel Zubiri sa sining pag-amyendar man sang konstitusyon. Sa aton sining mga kabombo, ining plano madugay na ni kung pagligwat or pag-amyendar sang aton sining konstitusyon sa aton sining mga kabombo. Pero tandaan naton nga sabahin sang economic provision sa aton sining konstitusyon ti subong gin-brought up ini sa tiyempo naman ni President Bongbong Marcos kag sa iya sini iya nga pakaisa ti amako nimo presidente tapos ang iya sini nga pakaisa isa sa pinakamataas man iyang opisyal sa aton sini nga pungsod bilang Speaker of the House. Sa aton sini nga mga kabombo ti sandig sa ila sini nga natipon ng mga impormasyon. Ang sentimiento kuno sa mga investor nga gusto kuno nila magkadto diri sa pungsod ng Pilipinas. Pero gusto nila magkadto sa pungsod Pilipinas, mag-invest diri, pero
ginalimitahan sila kuno sa aton sini nga konstitusyon. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Diri naman iya karon na banwa kag nangita sang panibago nga pamagi ining People's Initiative naman. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati kay man sa bahin sang pag-invest sa aton sini karon nga matag palamati ti lamang ginalimitahan ang pag-invest diri sang mga foreign investor sa aton sini mga kabombo kay sandig sa aton sini iyang konstitusyon nagakadapat nga mas majority sa anuman sini iyang mga investment ang Filipino-owned sa aton sini karon iyang matag palamati. Pero kung dira kita magatutok sa aton sini mga kabombo kaya mo man ginaduso sa mga economist under iya sa kay President Bongbong Marcos nga administration, panumdom lang sa itong tuig 2022, bulan sa Marso, si former President Rodrigo Duterte, ang nagpirma na iya sa ngalayi nga nag-amyendar sa 1936 Public Service Act. Nga kung sa di na mo ni ang nagatagman sa 100% foreign ownership sa mga industries katulad sa telecom, airlines, shipping, toll roads, transport network vehicles, railways. Pero why man ganito ginligwat ang aton siningang konstitusyon? Sa aton sinikaron niya mga kabumbo. Ti may pipila pagiri ka mga eksperto nga nagpahayag nga hindi yan aton kinahanglan nga ligwaton ang aton siningang konstitusyon para lamang nga maka-attract or magkadtog diri sa pungsod Pilipinas ang mga investor nga kung sa diin amo nang ginapagwa karon sa ngaton sini nga mga opisyal nga ang konstitusyon naton sa aton sini mga tagpalamati amo ning nagapamalabag or nagalimitar sa mga foreign investors. Dugangan naton ini balakaron sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bomboanay sa udto pagkatapos sa mga nagapaunang dalagkuan naman mga balita sa Bombo News Center. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanente. Magandang tanghali Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Enero 16, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, operators ng modern jeepney hindi maaari daw magtaas ng pasahe nang walang approval mula huyan sa panig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang grupong Manibela naman at Piston umaasa nga masususpende ang modernization program. Mahigit na sa 10,000 namang mga tsuper at operator na kilahok sa tigil pasada. At abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action, pinabulaan ang may involved na pera doon sa signature campaign na isinasagawa ng kanilang grupo.
Ang constitutional crisis naman malayo daw mangyari sa gitna ng sinusulong na charter change ayon yan sa ilang mambabatas. At mamaya may update din tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay doon sa presyuhan ng gulay. Aba, gumaganda na ang lagay ng presyuhan kasunod ho ng pagbili ng Department of Agriculture sa mga oversupply na produkto galing ho dyan sa Hilagang Luzon, direkta mula sa mga magsasaka. Sa international news naman, ang militanteng Hamas inanunsyo sa panibagong video ang pagkamatay umano ng 2 bihag na Israelis. At sa dagdag pa nating balita, halos 40% ng trabaho maaari daw maglaho dahil sa artificial intelligence ayon sa International Monetary Fund. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Agad naglabas ng paglilinaw ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na hindi maaaring magtaas ng pasahe ang mga operators ng modern jeepney nang walang pahintulot yan mula sa kanilang tanggapan. Ayon nga sa pahayag nitong si Sona Rosetta Mayo, Director ng National Capital Region Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, na anumang paggalaw sa presyo ng pamasahe ay dadaan sa kanilang tanggapan, umento man ito o pagbaba ng naturang pamasahe. Dapat umanong dadaan yan sa kanilang ahensya dahil ito ang nagtatakda ng minimum fare at porsyento ng pagtaas sa bawat magkakasunod na kilometro mula sa pagbabiyahe ng naturang mga sasakyan. Mula ng taong 2017 kasi, nang magsimula hong mag-operate ang modern jeepneys, tanging nasa 2 piso pa lamang ang itinataas sa halaga ng pamasahe, kung saan ang mga gumagamit ng modernong uri ng transportasyon ay hindi pa humihiling ng karagdagang pamasahe doon sa kanilang mga pasahero. Samantala, kumuha naman po tayo ngayon ng kasalukuyang sitwasyon dyan sa ating mga kasamahan. Dito nga po sa inilunsad na namang panibagong tigil pasada. Ang grupong Manibela at Piston umaasa daw na masususpindi ang modernization program. Nasa mahigit 10,000 namang mga tsoper at operator na kilahok sa naturang tigil pasada. Kaugnay niyan, may mga nakalapang report dyan si Bombo Tropio Anuada Jr. Nagkasamuli ng malawakang protesta ang grupong Manibela at Piston upang kondinahin ang pagpapatupad ng PUV Modernization Program. Kaugnay pa rin ito ng kanilang panawagan sa gobyerno na ibasura ang PUV Modernization at aktibidades ng grupong Manibela at Piston sa iba't ibang panig ng bansa. Gaano nga ba kahalaga ang ganitong uri ng aktibidad para sa transport group at gaano nga ba kalaki ang epekto ng PUV Modernization Program sa kanilang sektor? Narito pakinggan natin ang naging pahayag ni Modi Floranda, National President ng Piston, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Ayun ay maraming lumalapit sa atin na talagang nagpapatulong kung paano sila babaklas doon sa corporation, paano sila babaklas sa kooperatiba. Ang sinasabi natin, wala tayong problema sa usapin ng kooperatiba, basta ito ay individual. Individual na prangkisa at individual na unit. Hindi siya consortium, kita nila yung kahalagahan ng serbisyo ng mga driver at mga operator. Ayon naman kay Marval Buena, Pangulo ng Manibela, naabot sa higit 10,000 ang mga operator, driver at iba pang grupo ng transportasyon ang makikilahok sa paggilos ngayong araw. Ang estimate po natin dito sa NCR, bababa ng 10,000 at yung manggagaling po ng ibang probinsya, hindi po bababa ito ng 5,000. Hanay pa lamang po yan ng transport group. Combine na po ito kami ng Manibela at Piston. Nawagan namin at mga protesta, hindi po matitigil. Samantala, naghahain naman ng motion ang iba't ibang transport group sa pangunguna ng Pasang Mazda sa Korte Suprema upang ipakita ang kanilang suporta sa PUV Modernization Program. Ayon sa mga intervenors, inihain nila ang motion dahil sila ang lubos na maapektuhan kung anuman ang maging aksyon ng Korte Suprema sa petisyon. Ipinaliwanag ng transport group na layo ng modernisasyon na maging komportable ang mga pasahero at mas maging sistematiko ang pampublikong transportasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update hinggil ho sa naturang tigil pasada at sa lawak ng kanilang apektado dito sa buong kapuluan at kung saan yung mga konsentrasyon ng naturang tigil pasada. Mamaya ho yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy nating balitaan.
Samantala sa iba pang maiinit na balita ngayong tanghali, mariing pinabulaanan ng People's Initiative for Reform, Modernization and Action o Grupong Pirma na namimigay sila ng pera kapalit ng mga lagda doon sa mga kalahok sa kanilang signature campaign para sa charter change o pagpapalit o pag-amyenda ng ating saligang batas. Ayon kay Attorney Desiree Perles, at siya yung legal counsel ng naturang grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action, kusa daw yung mga taong pumipirma ng pagsali sa kanilang inisyatibo. Wala rin daw katotohanan na may mga kongresista o iba pang mga opisyal ng gobyerno ang nag-uudyok sa kanila na gawin ang People's Initiative. Buwelta pa ng naturang abogado para sa mga nagsasabing nagkakaroon ng suhulan, yun umano ay fake news at wala raw sapat na basihan. Pero mismo ang mga pumipirma sa naturang signature campaign ang nagbahagi naman sa Bombo Radio na nakatanggap sila ng pera matapos na pumirma. Ang iba naman ay pinangakuan ng ilang mga opisyal mula sa kanilang komunidad. Sa lalawigan ng Albay, may sinasabing tag-100 piso na ipinagkaloob sa ilan doon sa mga lumagda. Habang sa Iloilo naman ay umaabot ng hanggang 200 piso sa bawat pumipirma sa naturang dokumento. Bagay na patuloy na inaalam pa ng Bombo Radio ang magkabilang panig hinggil pa rin sa naturang usapin, lalo't kontrobersyal ang naturang bagay kung mapapatunayan ang naturang bayaran o kaya naman ay pagbibigay ng suhol. Samantala, kinatigan naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang kahahain na lamang na resolusyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri upang amyendahan ang ilang economic provisions ng saligang batas. Ayon kay Senator Gatchalian, noon pa man ay suportado na niya ang pagbubukas ng mga talakayan hinggil sa pag-amyenda sa ilang mga probisyon na nakapaloob sa konstitusyon upang ganap na may sakatuparan ang potensyal ng ekonomiya ng ating bansa. Magugunitang naghain nga na ang senador ng resolution of both houses number 1 na humihingi ng mga pagbabago sa economic provisions ng konstitusyon. Iginit pa ng senador na sa kabila ng paglago ng ekonomiya ng ating bansa, mayroon pa ring ilang constitutional restrictions, katulad na lamang ng limitasyon sa mga dayuhan pagdating sa pagmamay-ari at pagpapatakbo ng mga public utility, educational institutions, mass media at advertising. Samantala, bukas din naman ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendment and Revision of Code na si Senator Robin Hood Padilla sa naging hakbang ng Senado na pagsusulong niyan sa pag-amyenda sa saligang batas sa economic provisions. Ayon kay Senator Padilla na magandang balita ito para sa bayan ang bagong resolusyon sa Senado para rebisahin ang ilang economic provision ng 1987 Constitution. Umaasa din ang mambabatas na ang hakbang na ito ay maging dahilan din para sa pag-unlad ng bayan at ng mga Pilipino. Gayunpaman, ayon kay Senator Gatchalian, upang mapanatili ang paglago ng ating ekonomiya, panahon na para amyendahan ang naturang mga paghihigpit dahil napipigilan nito ang foreign direct investments, lalo na't ang Pilipinas anya ay niraranggo bilang pangatlo sa pinakamahigpit sa mga tuntunin ng nasa 88 na mga bansang miyembro ng organisasyon para yan sa economic cooperation and development. Bati na rin yan sa 2020 na mga batayan kaugnay po sa restrictive index. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan humamaya sa ating provincial report. May mga pagbaha na nararanasan dyan sa Davao area, Davao region. At kukuha tayo ng mga karagdagan pa ring update hinggil ho sa mga nangyayaring kahalintulad ho niyan at pati na dun sa iba pang mga saklaw ng naturang mga pag-ulan dyan sa rehiyon ng Mindanao. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy nating pagbabalita. Samantala, dito pa rin sa mga karagdagan nating impormasyon, malayo raw mangyari ang sinasabi ng ilang kritiko ng pagpapalit ng ating saligang batas na posibleng magkaroon ng constitutional crisis.
Ito nga ang naging pahayag ng chairman ng House Committee on Ways and Means at kinatawan mula sa ikalawang distrito ng lalawigan ng Albay na si Congressman Joey Sarte Salceda. Aniya, alinsunod sa proseso na itinatakda sa 1987 Constitution ang itinutulak na People's Initiative at naunang pagtatangka ng mababang kapulungan ng Kongreso na magkaroon ng Constituent Assembly o kaya naman ay Constitutional Assembly ay para sa pag-amyenda doon sa saligang batas. Kung kaya't ang mga regular na ginagawa ng legislatura at relasyon sa pagitan ng Senado at ng Kamara ay dapat na ipagpatuloy ng walang pagkaantala. Una nang inanunsyo ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri ang paghahain ng resolusyon at ito nga yung resolution of both houses of Congress na nagre-rekomenda para naman sa pag-abyenda ng ilang probisyon na nakapaloob sa ating konstitusyon. Kaakibat nito ang pagsusulong ng signature campaign para naman sa People's Initiative. Sa huli, sinabi ni Congressman Salceda na meron man o wala pa ay gagawin pa rin ng Kamara de Representantes ang lahat ng paraan na mayroon sa aligyan sa konstitusyon at makakapagpasok ng mas marami pang investment dito sa ating bansa. At inaasahan din na makakalikha ito ng bago at better paying jobs o yung mga malalaking klase ng trabaho na sapat ang sahod para sa mga manggagawa at makakalikha rin ng mga bagong negosyo at trade opportunities para naman huyan sa mga mamamayang Pilipino. Bombo International News. Inanunsyo ng militanteng Hamas sa kanilang inilabas na panibagong video ang pagkamatay ng 2 bihag na Israelis na dinukot sa Gaza noong Oktubre 7. Sa naturang video na makikita ang 26 anyos na bihag na si Noah Argamani na nagsasalita na mapapansing napipilitan itong sabihin na napas lang ang 2 lalaking kasama niyang bihag dahil daw umano sa airstrike ng Israeli Defense Forces. Bagamat hindi naman malinaw kung kailan kinuhanan ang naturang video. Una nang naglabas nga ang Hamas ng video nitong araw pa ng Linggo kung saan makikitang buhay pa ang 2 kasamang bihag ni Argamani na sina Yossi Sharabi, 53 anyos at Itay Versky, 38 anyos na umano'y pinatay sa inilabas na video nito lamang araw ng Lunes. Sa isang statement na inilabas nga ng armed wing ng Hamas na Izzedine Al-Qassam Brigades, napatay umano ang 2 bihag sa pambobomba ng tinawag nilang Zionist Army. Tinawag naman ng Israeli Army ang inilabas na video ng Hamas bilang isang brutal na paggamit ng inosenteng mga bihag at pinabulaanan din ni military spokesman Daniel Hagari ang claim ng Hamas na napatay ng Israeli forces ang mga bihag kabilang si Versky at tinawag itong pawang kasinungalingan lamang. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation ay 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga karagdagan pa nating report, pagsisiyasat kaugnay doon sa issue ng panunuhol kapalit ng lagda dyan sa People's Initiative para daw sa charter change ay ikinakasa na rin ho doon sa Senado. Yung pag-amyenda naman sa ilang economic provisions ng saligang batas ay magiging prioridad naman ng mga mambabatas. Alamin natin ang kabuuang ulat mula kay Bombo JC Galvez. Ikakasa na sa Senado ang investigasyon kaugnay sa issue ng panunuhol kapalit ng lagda sa People's Initiatives para amyendahan ang saligang batas. Ayon kay Senadora Amy Marcos, walang atrasan ang kanyang pagdinig upang matukoy ang nasa likod ng sinasabing vote buying sa People's Initiatives. Umapela naman si Marcos sa media outlets na tumulong sa pagkukumpile ng mga video, larawan at iba pang ebidensya sa sinasabing suhulan. Ang pagpapatuloy ng pagdinig ay sa kabila ng paniniwala rin ng senadora na titigilan na ang pagsusulong ng People's Initiatives matapos pangunahan na mismo ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang resolution para sa pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Sinabi ng mambabatas na ito ang mas tamang aksyon para sa isinusulong na pagbabago sa economic provisions na hindi pagagastos ng 14 billion pesos. Kaugnay nito, bibigyang prioridad naman ng Senado ang pagtalakay sa resolusyong inihain ni Zubiri para sa pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas.
Ayon kay Zubiri na nakumbinsi silang balangkasin ng resolution, makarang makausap ang ilang business group na nagpaliwanag kung bakit maraming foreign investors ang natatakot mamuhunan sa bansa. Ang takot anya ng mga foreign investors ay kung bigla na lamang maglabas ng desisyon ng Korte Suprema at ideklarang unconstitutional ang batas na magiging dahilan upang mawalang saysay ang kanilang ilalagak na puhunan. Kung may isa sa batas anyang kanilang pag-amyenda sa saligang batas ay mabibigyan ng kapanatagan ng mga foreign investors at tuluyan ng papasok sa bansa ang 1.1 trillion pesos investment pledges. Target naman ng liderato ng Senado na matapos ang debate sa panukala sa loob yan ng 2 buwan bago isumite sa Kamara at isabak sa plebisito. The complaints of some of the investors, the question first asked is, do we need to amend the Constitution, right? So now, we feel in the Senate that after passing the Public Services Act, hindi na po kailangan amendahan yung ating provision when it comes to economic amendments. Unfortunately, may pending case sa Supreme Court, marami po nag-file. So anong nangyayari daw, maraming natatakot pumasok sa bansa dahil maski na meron na po tayong batas, wala pong TRO, but what if after 1 or 2 years the Supreme Court declares it unconstitutional? And once the Supreme Court declares it unconstitutional, paano daw nila babalik sa 60-40 yung kanilang mga investments? So may rason. No? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Agad naman nilinaw ng Department of Foreign Affairs ang pagpapaabot ng pagbati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong Pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te. Ito ay sa gitna na rin ng tensyon sa pagitan ng China at Taiwan na ikinukonsidera nitong parte ng kanilang teritoryo. Depensa ng ahensya, ang pagbating ito ng Pangulo ay kanyang paraan ng pagpapasalamat sa Taiwan sa pag-host sa overseas Filipino workers at pagpapanatili ng isang matagumpay na demokratikong proseso sa halalan. Gayun din sinabi din ng Department of Foreign Affairs na muling pinagtitibay ng ating bansa ang commitment nito sa One China policy. Sa kasalukuyan, nasa halos 200,000 na mga overseas Filipino workers ang naroon sa Taiwan na karamihan ay nagtatrabaho sa mga factory ayon na rin yan sa datos ng Department of Foreign Affairs. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na tayong 18 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ibinunyag ng gobernador ng lalawigan ng Palawan ay sinasagawa na ang plano para sa pagpapalawig pa ng residential areas sa iba pang mga isla diyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Yan ay para lalo pang mapalakas ang soberanya ng ating bansa sa naturang rehiyon. Parte, plano at ayon nga kay Gobernador Victorino Del Socrates ay gumagawa na ng investment sa Lawak Island na isang malaking bird sanctuary. Maaari niya na manirahan ng mga tao doon sa ibang bahagi ng Lawak Island. Yan ay upang mapalakas pa ang presensya natin para naman sa pagigiit ng ating ownership sa naturang lugar. Tiniyak din ng gobernador sa mga residente ng Pag-asa Island na naglaan ng pamahalang panlalawigan ng Palawan ng sapat na pondo para naman sa mga proyekto na ipapatupad sa naturang isla ngayong taong 2024. Kabilang nga sa mga itatayong istruktura ay yung classrooms, mga gusali at yung recreational center ay magiging available na rin sa hinaharap na panahon at meron pang mga gusali na inaasahan ding makukumpleto na ngayong taon kasama na ang pagsasakatuparan ng construction ng sheltered port. Ginawa nga ng gobernador ng Palawan ang naturang pahayag sa kanyang naging pagbisita sa Pag-asa Island dyan sa West Philippine Sea na may tuturing na simbolik sa pagigiit ng soberanya ng ating bansa sa ating teritoryo
teritoryo na inaangkin naman ng China ang ilang parte ng naturang karagatan na sumasaklaw na sa katubigan ng lalawigan ng Palawan. Ang pagbisita ng gobernador sa naturang isla ay ang kauna-unahan na pagkakataon sa nakalipas huyan ng mga taon na pumupunta doon sa naturang lugar ang isang gobernador mula ho sa main o dyan sa may area ng Palawan para naman i-assess ang kalagayan ng mga programa ng gobyerno, partikular na yung mga proyekto ng provincial government upang makita kung anong mga development makalipas na ito'y pondohan ng ating pamahalaan. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update natin dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa, lalo't matitindi yung mga pag-ulang naranasan sa ilan hong lugar dyan sa rehiyon ng Mindanao, kagaya ho ng ating mga naiulat kaninang umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha pa tayo ng mga karagdagang update mamaya lamang hinggil pa rin sa naturang mga pangyayari. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Ano guys? Dunkin tayo? Push? Ako? Pull! Ako din! Pull! Anong pull? The all-new Dunkin' Pull Apart. Glazed donut bites you can pull apart. Enjoy 6 pull-aparts with 6 classic donuts in a pull-apart bundle for $2.99. Ano pang hinihintay natin? Dunkin' Pull Aparts na! See posters for more details. Promo runs from January 1 to 31, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 181518 Series of 2023. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, dumako naman tayo sa ating kasamahan mula dyan po sa may Camp Aguinaldo. Yung daw nalalabing miyembro ng rebuilding New People's Army, nasa humigit kumulang 1,500 na lamang. Ayon po yan sa Armed Forces of the Philippines. Kaugnayan may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ng Armed Forces of the Philippines na patuloy pang humihina ngayon ang puwersa ng rebeldeng New People's Army sa ating bansa. Ito ang inihayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. kasunod ng isinagawang command conference ng Sandatang Lakas ng Pilipinas sa Campo Aguinaldo na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dinalahan naman ng iba't ibang matataas na opisyal na kasundaluhan. Sabi ni General Bronner, batay sa kanilang monitoring ay nasa 11 guerrilla fronts na lamang ang natitira na pawang mga napahina na rin habang wala na anyang mga aktibong guerrilla fronts pa ang kanilang namomonitor sa anumang lugar sa ating bansa. Kaugnay nito ay lumalabas din sa nakalap ng mga impormasyon ng kasundalahan na sa ngayon ay nasa humigit kumulang 1,500 na lamang na mga miyembro ng komunistang teroristang grupo ng New People's Army ang natitira na binubuo naman ng mga maliliit na grupo ng mga straggler na nagisikap na magregrupo. Dahil dito ay tinitayo ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Bronner na pagsisikapan ng kanilang hanay na tuluyan ng mawakasan at ang laban ng pamahalaan kontra sa New People's Army ngayong taong 2024. Kasabay ng pag-ibigay ng bagong direktiba sa mga ground commanders ng AFP na tuluyan ng sugpuin ang mga teroristang komunistang grupo. 11 na lang po yung weekend guerrilla fronts, no? Kaya kinongratulate namin yung ating mga tropa, yung ating mga commanders for that very important accomplishment that they have done, no? However, we would like to point out na even if we have already decreased the number of guerrilla fronts, there are still NPA formations that are out there, no? And what they're trying to do now is they're trying to recover the areas that they have lost. Na yung mga supporters po nila, yung mga communities that are supporting their cause, nawala na po sa kanila, no? Nawala na po yung suporta sa kanila. They're trying to regain that. So, we gave a new set of targets to our commanders for them to perform in order for us to totally defeat the communist terrorist group. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa Hilagang Luzon. Ito ay good news sapagkat bumubuti na raw yung takbo ng kalakalan. May kinalaman ho dun sa mga gulayin na dati na i-report natin itong nakalipas sa mga araw na nangabubulok na lamang dahil hindi na kumikita. Bagsak presyo na yung mga produkto na galing ho dyan sa Hilagang Luzon. Mamaya may mga update tayo hinggil sa naturang mga development. Sa mga karagdagan pa nating balita, ibinunyag ng Department of Agriculture ang plano nito na pagtatayo ng karagdagang cold storage facilities. Yan ay sa lungsod ng Taguig para naman matugunan ang labis na supply ng mga produktong pang-agrikultura, lalo na yung mga gulayin. Ayon nga sa naturang ahensya, tinitingnan na ng kanilang tanggapan ang posibilidad na pagtatayo ng chiller warehouse para naman sa mga gulay at iba pang high-value crops sa 1.3 hektaryang bahagi ng food terminal dyan sa Taguig City. Tinatayang nasa 500 million pesos ang magiging halaga ng proyekto kung saan ang magiging equipment na gagamitin sa naturang bodega ng processing plant at trading area ng mga ibinibentang agricultural products ng mga magsasaka ay para sa buffer stock ng atin mga kababayan para sa mga pamilihan upang maiwasan ang labis na pag-angat ng presyo sa mga panahon ng bentahan. Ayon nga kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., bahagi na ang naturang pagtatayo ng warehouse ng kanilang plano o ng kanilang ahensya na gagawing sentralisado ang lahat ng pamamahala para sa mga agricultural logistics. Inaasahan naman na may sasakatuparan ang malaking parte ng naturang proyekto sa mga darating na buwan. Ngunit hindi na umano may hahabol doon sa anihan sa hinaharap na mga linggong darating sapagkat may mga kinakailangan pang ikonsidera kasama na yung paglipat o pagdadala ng mismong mga cold storage facilities pati na ang itatayong mga istruktura kaakibat naman ng naturang mga proyekto sa siyudad ng Taguig at iba pang parte ng ating bansa. Layunin din mga kabombo na makapagtayo ng mga kahalintulad na proyekto hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas o dyan sa Visayas at Mindanao area, lalo na yung malalayo sa bayan kung saan ay nasisira yung mga pagkain o mga gulayin at mga prutas na kanilang ibibenta. Sa iba namang mga balita sa ating update sa mga overseas Filipino workers naman, inanunsyo ng Manila Economic and Cultural Office o MECO na mahigit sa 150,000 overseas Filipino workers ang mabibenepisyuhan matapos nga ang paggawad ng multiple visa entry ng Taiwan para sa mga dayuhang manggagawa. Ayon kay MECO Chairman Silvestre Bello III, niluwagan ang mga panuntunan ng immigration para na rin yan sa mga manggagawang dayuhan, kabilang na dyan ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa Taiwan. Anya, mapapagaan ang pasanin ng mga overseas Filipino worker na nangangahulugan din na makakatipid ang mga ito ng pera at oras sa pagproseso ng travel documents sa Taiwan. Ang naturang bagong palisiya ay ipapatupad naman ngayon puyang buwan ng Enero. Sa mga karagdagan nating balita, ang programa ng Department of Labor and Employment ngayong 2024 ay ibinahagi naman ni Labor Secretary Laguesma kung ano ang naturang mga nakapaloob ng programa. Alamin natin sa ulat ni Bombo Kelly Cordero. Pinagtutuunan ng pansin ngayon ng Department of Labor and Employment kung paano mapapanatili o mapapataas pa ang employment rates sa bansa. Ayon kay Secretary Bienvenido Laguesma, 96.4% ang employment rate sa ngayon at 3.6% ang unemployment habang nasa 11.7 naman ang underemployment. Ayon kay Laguesma, sa tulong ng TESDA, prioridad ng kagawaran ngayon ang employment promotion, human resource development, training at upscaling ng mga manggagawa dahil batay umano sa pakikipag-ugnayan nila sa iba't ibang business organization, lalo na sa mga may kinalaman sa IT, business process outsourcing, manufacturing, tourism, healthcare and wellness sector, transport at agriculture, ay nakita na may mga trabaho na kinakailangan na magkaroon ng kasanayan ang mga manggagawa. Samantala, ang mga nabanggit na sektor ay ang pwede umanong magdulot o magbigay ngayong 2024 ng hanap buhay sa mga manggagawa. Doon po sa aming online portal na kung saan ay nag-propose po ng mga vacancies
ang ating pong mga employers, ang ating pong mga business organization, nakita po namin doon na talagang mayroon pangangailangan doon sa medical field and healthcare sector. At yan po yung mga nurses, medical technologies, pharmacists, nutritionists. Sa construction po, siyempre yung skilled and also unskilled workers. Umaasa naman sila Guesma na makakalikha pa ng quality o disenteng trabaho sa tulong ng mga business sector at labor sector dahil mahalaga umano na magkaroon ng industrial peace. Binigyang diin ng kalihim na kapag may industrial peace, magbibigay ito ng inspirasyon o magpapatibay ito sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mayroong paglilikha ng enabling environment sa investment o maglilikha ng trabaho kung saan pwede maglagak ng puhunan, lalo na yung mga nakapulong umano ng Pangulo sa pagbisita nito sa iba't ibang bansa. Nakakakita na umano ngayon ng paggalaw sa proseso kung saan ang mga sektor na nagpahayag ng interes sa ating bansa para paglagakan pa ng puhunan o dagdagan ng kanilang existing na puhunan ay nakakalikha na ng karagdagang trabaho. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, naglabas ng abiso ang Philippine Consulate General sa New York para sa mga Pilipino doon na ipagpaliban muna ang kanilang pagbiyahe dahil na rin po yan sa nararanasang record-breaking na snowstorm sa bansa. Inisyo ang naturang abiso o estado po yun. Ang naturang abiso ay matapos nga magpatupad ng travel ban ang mga otoridad sa New York State dahil nga sa zero visibility dulot ng malamig na hangin at heavy snow. Ang malaking parte din ng Amerika ay kasalukuyang apektado din ng tinatawag na winter storm na nagdadala ng niebe at sobrang malamig na klima. Sa ngayon, nakabantay naman ang konsulada ng Pilipinas sa magiging epekto ng cross-country snowstorm sa mga Pilipino na naroon sa naturang estado. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay ganap na hong 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, magpapairal daw ng ilang modernization projects ang pamunuan ng Bureau of Immigration sa kanilang mga pasilidad ngayong taon. Layunin nito na magkaroon ng mas mabilis at walang sagabal na international travels. Ayon naman kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang nasabing hakbang ay bunsod na rin sa inaasahang pagbuhos ng malaking mga bulto po ng mga turista. Sinabi din ni Commissioner Tansinco na 25% ng manual operation ng immigration ay papalitan na ng electronic gates ngayong taon at pagdasapit naman ng taong 2026 ay kalahati ng operations nila ay magiging electronic na. Ibinida pa ng opisyal na ang mga turista ngayon ay maaari nang magpalawig pa ng kanilang visa sa pamamagitan ng online, kung saan tinatarget na rin ng Bureau ang tinatawag na cruise tourists upang piliing pasyalan ang ating bansa. Umaasa din si Commissioner Tansinco na maipapasa ang Bureau of Immigration Modernization Act ngayong taong 2024. Habang pinasalamatan din ng Commissioner si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya namang humihikayat pa sa mga mambabatas na bilisan ang pagpasa ng bagong batas na magpapaigting pa sa pagpapatatag ng ating bansa, lalo na ang may kinalaman sa ekonomiya at sektor ng turismo. Sa mga karagdagan nating balita, abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung update natin tungkol ho doon sa kumakalat na naman ng mga disinformation kaugnay doon sa modernization program sa sektor ho ng transportasyon hanggang sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Nakakarating na daw ang naturang misinformation, mga fake news kumakalat lalo na ho dyan sa Hilagang Luzon. Alamin natin mamaya ang mga update hinggil dyan sa naturang mga balita.
Inihiling naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa Department of Social Welfare and Development at National Council of Disability Affairs na magbigay ng ulat para sa publiko at sa Kongreso na rin kaugnay ng pagsunod sa mga batas na nagbibigay ng benepisyo dun sa mga persons with disability ng exemption lalo na sa pagbabayad ng value-added tax. Hinimok din ni Speaker Romualdez ang Kamara de Representantes na gamitin ang kanilang oversight function at atasan ang angkop ng mga lupon para naman imbestigahan upang makagawa ng angkop na batas ang mga ulat kaugnay ho doon sa mga hindi tama na pagbibigay ng diskwento para sa mga persons with disabilities, gayon din sa mga senior citizens. Si Speaker Romualdez ang pangunahing may akda ng Republic Act 10754 o Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disabilities. Ang Republic Act 10754 ay nilagdaan ng Pangulo noon pong Marso 23, 2016 nang noon ay Pangulo nga na si dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III, kung saan mga kabombo ay tinatayang 1.5 milyon na mga persons with disabilities ang hindi na kailangan pa na magbayad ng 12% na value-added tax sa ilang mga bilihin at maging sa mga ina-avail ho nila na mga serbisyo. At ganoon din ang mga opisyal ng Department of Social Welfare and Development at mga kakibat na tanggapan pati na ang Department of Health ay gumawa naman ng implementing rules and regulation para sa Republic Act 10754. Ang value-added tax exemption ay bukod pa doon sa nakukuhang 20% na regular discount ng mga persons with disabilities sa ilalim ho yan ng Republic Act 9442 o ito naman yung Act Amending Republic Act 7277 o Magna Carta for Disabled Persons and for other purposes. Saklaw din ito mga kabombo ang pagbili ng gamot at partikular na pagkain para naman sa medical purposes, laboratory fee at professional fee dun sa mga doktor. Maging ang pamasahe sa eroplano at maging sa mga barko at mga bus at iba pang means of transportation pati na sa funeral at burial services ay saklaw din ng naturang mga probisyon. Lahat ng establishmento ay inaasahan na maglalagay ng abiso kung saan ay nakalahad ang lahat ng mga benepisyo at mga pribilehyo ng mga persons with disability sa kanilang mga tindahan. Kasama rin dito mga kabombo yung batas na nagbibigay ng tax incentives para naman sa mga nag-aalaga o nakatira kasama ang isang person with disability o may kapansanan hanggang sa ika-4 na antas ng affinity o consanguinity. Para naman sa makukuha nilang pribilehyo, kinakailangan lamang na ipresenta ng may kapansanan ang kanyang identification card para naman sa Persons with Disability Affairs Office o yung Local Social Welfare and Development Office kung saan ho siya ay naninirahan, maging ang kanyang pasaporte o iba pang mga identification card mula naman sa naturang ahensya. Pinaiimbestigahan na rin ni Speaker Romualdez sa Department of Social Welfare and Development at iba pang tanggapan dyan sa Kamara de Representantes ang posibleng pag-abuso ng ilan hong mga individual sa paggamit ng naturang pribilehyo na dapat ay eksklusibo lamang para sa mga persons with disabilities. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga karagdagan nating report na tinipon at kinalap ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Yung presyo ng gulay dyan sa Region 2, kumustahin natin mga kabombo dahil nitong mga nakalipas na araw ay may mga impormasyon na nagkakaroon ng grabe o oversupply ng kanilang mga gulayin. Alamin natin mga hakbang ng Regional Office ng Department of Agriculture sa naturang mga lugar. May pagbabalita ang Bombo Radio Kawayan. Gumaganda na ang presyo ng wumbok at repolyo sa Region 2 matapos ang estratehiyang ipinatupad ng Department of Agriculture o DA Region 2.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Executive Director Mary Rose Aquino ng DA Region 2, sinabi niya na simula noong nakarang linggo ay bumalik na sa normal ang presyo ng wumbok at repolyo sa rehiyon at dahil ito sa nabibili na ang oversupply ng mga nasabing gulay sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Ayon kay Aquino, matagumpay ang ginawa nilang estratehiya na market buying o pagbili sa mga oversupply na produkto ng mga magsasaka. Dahil dito ay marami ng mga kadiwa store sa tilang mga munisipalidad sa Isabela ang nagre-request ng supply ng mga nasabing gulay. Natutulungan anya ng programa hindi lamang ang mga magsasaka kundi maging ang mga local consumers. Kung tutusin na hindi sana magkakaroon ng oversupply ng wumbok at repolyo sa Region 2 kung walang dumarating na supply mula sa Cordillera Administrative Region. Batay sa datos, 80% ng supply ng repolyo at wumbok ay mula sa rehiyon ng Cordillera habang 20% lamang ang mula sa Region 2. Sa ngayon ay nasa 10 pesos hanggang 15 pesos na ang kada kilo ng wumbok at repolyo. Mas mataas ito kung ikukumpara sa dating presyo na 5 piso kada kilo. Bumalik na sa normal yung presyo, tsaka mukhang medyo tumaas na. Actually wala nang issue na hindi nabili. Yung issue lang ay yung meron pa rin yung medyo mababa ang presyo, pero yun ay dahil na rin sa di maganda yung quality. Yung everyday na dumadating dun sa NVAT na mga fresh, kararating lang at kaagad yun ay kinukuha ng mga viajeros, ay yun yung talagang tumaas na yung presyo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa kakapasok lamang huna, balita mula dyan sa Davao Region. May mga pagbaha na naranasan at alamin natin kung ilan yung mga apektado nating kababayan at yung mga nagbabalak din na bumiyahe ay para maikonsidera ho itong kalagayan ng panahon dyan sa naturang rehiyon. Narito ang balita mula sa Bombo Radio Davao. Apektado ng malawakang pagbaha ang mga karatig bayan ng Davao Region matapos tinulan ng magdamag kung saan daan-daang mga residente ang agarang inilikas simula pa kagabi. Dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan, ilang lugar sa probinsya ng Davao de Oro, Davao Oriental, Santa Maria Davao Occidental, Davao del Norte at maging dito sa lungsod ng Davao ang nakaranas ng mga pagtaas sa level ng tubig baha na umabot pa ito sa critical level. Agad namang ipinatupad ang preemptive evacuation sa 2 barangay sa Mawab, Davao de Oro matapos na umapaw ang tubig sa ilog na dumadaloy sa kabahayan. Sa Moncayo, Davao de Oro naman, nakaranas din ng mga pagbaha at sa Nabunturan, Davao de Oro, nakaranas din ng mga minor landslide sa ilang kalsada na agad namang nagpatupad ng road clearing operations. Sa lalawigan ng Davao Oriental, labis na naapektuhan ng pagbaha ang bayan ng Caraga, Katiil at Boston na nagresulta sa paglipat ng mga apektadong residente sa evacuation area. Gumuho naman ang San Pedro Bridge sa Caraga matapos na umapaw ang tubig baha sa ilog. Dahil sa mga naranasang pag-ulan, nagkansela na rin ngayong araw ng klase ang lahat ng antas dito sa lungsod ng Davao, Davao del Norte at 8 bayan ng Davao de Oro. Sa ngayon, patuloy pa na kinokolekta ng Office of the Civil Defense ang datos kung ilang barangay ang apektado sa malawakang pagbaha. Una nang nakapekto sa buong rehiyon ang shearline na nagpaulan mula pa kahapon hanggang magdamag. Temporaryo ring pinapasuspinde ang small-scale mining operation sa buong Davao de Oro dahil na rin sa halos walang tigil na pag-ulan. Ito ay batay sa pinalabas na abiso ng Provincial Environment and Natural Resources Office. Sa relief operations naman, nagsagawa na rin ang probinsya ng madaliang tulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng food packs ngayong umaga sa mga iba't ibang evacuation centers kagaya ng Compostela at Nabunturan. At inaasahan din namin na tutugon din ang probinsya sa iba pang mga munisipyo na nangangailangan ng augmentation, kagaya nga ng mga food at non-food items. Sa ngayon, patuloy ang pagmonitor ng probinsya sa Davao de Oro sa weather system na ito at maging sa koordinasyon ng iba't ibang lokal na pamahalaan. At para naman sa publiko, patuloy po ang ating pag-iingat at maging handa po tayo sa anumang maaaring mangyari. At mananatili po tayong makinig at makialam lalo na sa mga abiso ng ating barangay at lokal na pamahalaan. At iyan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Donami Alaviola
Para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Mactan Cebu International Airport Police Station naman, mas hinigpitan pa ang kanilang police visibility at seguridad para yan sa Silulog 2024. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Cebu. Mas hinigpitan pa ng Mactan Cebu International Airport Police Station ang kanilang police visibility at seguridad kaugnay sa kasalukuyang ipinagdiriwang na Sinulog 2024. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Police Lieutenant Colonel Albert Abe Timpak, ang officer in charge ng Mactan Cebu International Airport Police Station, sinabi nito na maliban sa police visibility, tinahasan din ito ang Philippine National Police Aviation Security Group upang magbigay ng seguridad sa mga pasaherong pumapasok at lumalabas sa mga pasilidad. Alinsunod dito, nagsasagawa din sila ng mga pagpupulong sa mga pasahero kung saan tinatalakay nito at ipinapaliwanag ang tungkol sa anti-terrorism at gender awareness. Gayon din ang mga babala sa bomb joke law na kung saan maaaring lumikha ng kaguluhan at trauma sa ibang pasahero. Kaya naman sinabi ni Police Lieutenant Colonel Timpak na ang kanilang dobleng pagbabantay ay naglalayong matiyak ang kaligtasan at maiwasan ang anumang uri ng kriminalidad na makapasok sa paliparan. Di Sinulog celebration, expect na tataas po yan. Hindi lang natin masyadong may yung figure, pero definitely not really naman po siya na dodoble, pero tataas po siya. Kumpara din, makita naman natin nung previous years, Sinulog Celebrate, the mandate ng aming unit is to secure itong airport natin sa acts of unlawful interference. And with that mandate, meron po tayong mga SOU personnel, Special Operations Unit ni ABSI Group. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Albert Abe Timpak, ang officer in charge ng Mactan Cebu International Airport Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa bahagi po ng Soc Sargent Region, ang inland at fluvial procession ng Santo Niño dyan sa Jensan ay naging maayos naman daw. Iba pang mga update, bitbit ng Bombo Radio Jensan. Nagkukumahog ang mga nakilahok sa fluvial procession ng Santo Niño dito sa lungsod ng General Santos. Maaga pa sinimula ng prosesyon sa Sarangani Bay na sinalihan ng daang-daang mga sasakyang pangisda. Ang mga bulaklak na nakapalibot sa Santo Niño ang inaasam-asam ng mga deboto na makuha dahil sa paniniwala na lunas umano ito sa sakit o iba pang mga karamdaman. Ayon kay Father Vincent Troy del Sol, isa sa mga deboto ng Santo Niño na overwhelming ang partisipasyon ng mga tao. Hiniling nito ang mga tao na dapat ipakita na hindi isang palabas ang fluvial procession, bagkus simula ito na maging malapit sa Diyos. Napag-alaman na may 11 misa na isinasagawa na dinagsari ng maraming tao. Tinapos ang taunang selebrasyon kagabi sa pamamagitan ng sinulog activities. Matatandaan na sinimula ng mga aktibidad sa inland procession nagdaang linggo at isinasagawa naman ang fluvial procession kahapon. Ang taunang selebrasyon na ito ay pasasalamat ng mga residente sa abunda na ani ng kanilang pangisda. Well, this is an overwhelming event para sa whole of Bula. Kasi, di ba, we usually hear sa Cebu kung gaano ka-grand at gaano kalaki ang selebrasyon ng Fiesta ng Santo Niño. But ultimately, our main message for our Catholic faithful is to ground ourselves into our faithfulness, not on the idols, but rather to ground ourselves on the faith on the grace of God. Yan ang ulat mula rito sa Senior Santo Niño de Bula dito sa lungsod ng General Santos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi de Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang top most wanted naman na municipal level sa bayan po yan ng Tayug sa lalawigan ng Pangasinan naharap sa kasong 9 na bilang ng rape matapos na pagsamantalahan nito ang isang minor de edad niyang kaanak. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radio Dagupan. Nahaharap sa kasong 9 counts of rape ang 36 anyos na isang top most wanted municipal level sa bayan ng Tayug dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Captain Oliver B. Sari, ang Deputy Chief of Police ng Tayug Municipal Police Station, matagal nang nagtatago at minamanmanan ng kanilang hanay ang sospek na kinilalang si Lawrence Anthony Macato, residente ng Barangay Poblasyon sa nasabing bayan. Dahil na rin sa tulong ng kamag-anak ng sospek at sa pagkakadala rito sa ospital matapos na
atakihin ng stroke, agad na pinuntahan ito ng mga otoridad upang arestuhin sa bisa ng violation of Section 5B ng Republic Act 7610. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na paulit-ulit itong ginagawa ng sospek sa menor de edad na biktima na napag-alaman ding kamag-anak nito. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng kapulisan ng sospek at inaayos na rin ang kanyang mga dokumento sa kasong hinaharap nito. Na-arresto po natin itong suspect na nangangalan si Lawrence Anthony Macato Clarion. Isang victim lang po ito. Ito po ay minor de edad po. Accordingly, under-use din po niya. Yes, matagal po nagtago ito dito rin sa bayan ng Tayog. Matagal po natin minamanan. Dahil yun nga po, ito po yung dahilan kung bakit po tayo nakakuha ng lead dahil nga po na-stroke po siya. Kailangan dalhin sa hospital. And yun nga po nalaman po natin na nagtatago lang din po pala dito sa bayan ng Tayog. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa Ilocos Sur, may nangyari hong pamamaril at may naitalang nasawi. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Vegan. Hustisyang sigaw ng ina ng 22 anyos na biktima ng pamamaril ng mga hindi pa nakikilanang suspect sa barangay San Mariano, Bantay, Ilocos Sur. Nakilalang biktima na si Berna Sheila Daria Paak, residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Rowena Paak, ina ng biktima, malaki ang kanyang hinala na ang 2 lulan ng motorsiklo na naghahanap sa kanyang anak na nagpakilalang classmate ng biktima noong high school ang may kagagawan sa nasabing pamamaril. Nasa livestock farm ang biktima nang binaril ito ng hindi pa kilalang suspect. Ang kanya namang pinsan ang nakakita sa biktima na duguan at may tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Naidala sa ospital ang biktima ngunit idineklarang patay. Sa ngayon, patuloy naman ang pag-iimbestiga ng mga otoridad kung ano ang motibo ng krimen. Tanong sa akin po, sinabi niya na classmate niya, tinanong ko din na kailan siya na siyang classmate, high school siya. Tapos sinabi ko pa, tinanong kung nakagraduate siya. Hindi, sabi ko, si Berna nakagraduate. Tanawagan ko lang po kung sino yung nakakita na yung tao na yun. Sana tutulungan niyo po ako na makukuha ang hustisya yung anak ko. Kasi siya lang tumulong sa akin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Grace Beltran para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mga negosyo doon sa Japan, pahirapan pa rin ang pagbangon dahil matapos po yan sa nangyaring kalamidad doon. Kaugnay niyan, may nakalapang panayam ang Star FM Bacolod. Pahirapan pa rin ang pagbangon ng mga may negosyo sa Japan matapos ang paghagupit ng malakas na lindol 2 linggo na ang nakakaraan. Dahil sa malaking epekto ng nangyaring trahedya, ay nahihirapan silang ibalik ang operasyon sa mga negosyo, katulad na lamang ng pharmaceutical companies na nagsagawa ng inventaryo para makita kung hanggang kailan ang kanilang mga produkto. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Margie Estrevillo, overseas Filipino workers sa Japan, ibinahagi niya na hindi din nakaligtas ang ilang kagamitan nila at ng kanyang kasamahan dahil nga sa malakas na lindol. Sobrang lakas. Tapos, yung ito sa harap ko, yung salamin, umuuga-uga. Tapos, siguro mga ilang minuto rin yun, bumaba ako. Tapos, tininin ko yung mga gamit sa baba. Yung baso, yung baso kasi na nasa stock room yung iba, nahulog, nabasag. Tapos yung mga sa taas ng ref na nakalagay ng mga gamit ng mga kasama ko nagsilaglagan din. Samantala, patuloy pa rin ang pagpalit at pagkumpuni ng kuryente at tubig sa mga ibang parte ng Japan. Ngunit nananatiling pahirapan pa rin dahil sa mga kakulangan ng gamit dahil ang mga planta sa nasabing bansa ay nananatiling problema rin ang paggawa ng mga produktong kagamitan. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Jessie nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nakaamba naman daw na maapektuhan ang nasa halos 40% ng trabaho sa buong mundo dahil yan sa pag-usbong ng artificial intelligence ayon sa International Monetary Fund.
Kaugnay nito nananawagan si International Monetary Fund Chief Kristalina Georgieva sa mga gobyerno na magkaroon ng social safety nets at mag-alok din ng retraining programs para malabanan ang epekto ng artificial intelligence. Sa karamihan na niya ng mga senaryo, posibleng mapalala pa ang kabuang inequality o hindi pagkakapantay-pantay dahil sa artificial intelligence na kailangan daw na proaktibong matugunan ng policymakers para mapigilan ang teknolohiya na mapalala ang tensyon sa lipunan. Ginawa ng opisyal ang pahayag na ito bago pa man ang nakatakdang taunang pagpupulong ng World Economic Forum sa Davos, Switzerland, kung saan inaasahan ngang pangunahing magiging agenda ang usapin pahinggil sa artificial intelligence. Ipinaalala naman ng opisyal ang nauna ng babala ng iba pang mga eksperto na inaasahang lubhang mararamdaman ang epekto ng artificial intelligence sa may mga mauunlad na ekonomiya kesa sa mga umuusbong pa lamang, kung saan ang white-collar workers ang siya namang nakikitang nanganganib na maapektuhan kumpara sa mga manual laborers. Bombo Sports News. Mga kabombo, yung kauna-unahang local skimboarding showdown gagawin dyan ho sa bahagi ng Kalibo. Maki-update tayo sa Bombo Radio Kalibo. Handa na ang mga kalahok sa 2 araw na paduo sa first local skimboarding showdown sa bayan ng Kalibo, Aklan. Bilang bahagi ng mga aktibidad sa week-long celebration ng Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2024. Ayon sa event organizer na si John Bonfello Kendo, ang nasabing laro ay magsisimula ngayong araw ng Martes, January 16 na gaganapin sa PUC J-Report Kalibo, kung saan may kaakibat na cash prize ang mga mananalo. Paliwanag ni Okendo na magkaiba ang surfing sa skimboarding dahil pwede itong gawin kahit hindi maalon at hindi rin kailangan na magaling lumangoy kung gusto matuto nito dahil hindi naman kailangan ng mataas ang tubig. Ibinabahagi rin ito na maliban sa may magandang epekto sa pangangatawan ng nasabing sports, may positiboan niya itong epekto sa mental health. Nabatid ng iba't ibang aktibidad na nakahanay sa week-long celebration ng itinuturing na Mother of all Philippine Festivals. Event natin is tatawagin Paduos. First local skimboarding event siya. May mga prizes din tayo. So category natin newbie para sa mga baguhan, class A, class B, yan sa mga advanced. Lahat ng categories natin, individual categories to siya. Meron tayong mga prizes. Mamibigay tayo sa mga champion ng tig-iisang skimboarding o skimboard. So meron din tayong cash prize, meron tayong mga apparels. Si John Bonfello Kendo, event organizer ng Paduos, first local skimboarding showdown sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Jemima Silorio nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi lamang ang Bombo News Center ang regular ho ninyong mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng ating Facebook Live. Available din, mga kabombo, ang ating mga himpilan, lalo na dyan sa parte ho ng Hilagang Luzon. Available na matutunghayan po ng ating mga kababayan alinsunod dun sa kung ano ang inyong dialektong nais na mapakinggan at mapanood. Para ho dyan sa mga Ilocano speaking at iba na rin. Nandyan ho, available sa ating Facebook Live, ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa mga Ilocano ay available ang Bombo Radio Lawag at ang Bombo Radio Kawayan, habang ang Bombo Radio Vegan ay available din, mga kabombo, mapapakinggan, mapapanood din ho yan ng tuloy-tuloy sa ating mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maging ang Bombo Radio La Union ay mapapakinggan, mapapanood sa pamamagitan ng Facebook Live, YouTube at maging sa TikTok ay mapapanood din yung mga piling-piling mga bahagi po ng mga programa na atin hong ipinupost para ho sa ating mga audience saan mang dako ho kayo ng mundo kung kayo ay nagsasalita ng salitang Ilocano. Samantala, inanyayahan din po namin ang ating pong mga kabombo na lalo na po dyan sa may lalawigan ng Pangasinan na maaari nyo pong tutukan ang amin pong radio station dyan at maging ang kanilang mga digital platforms at makinig at manood lamang po sa Bombo Radio Dagupan. Para naman po sa ating mga bombo radio station, doon naman po sa
Baguio City, maaari po kayong tumutok dyan sa may Bombo Radio Baguio. Samantala sa may Dakong Bicol Region naman, inaanyayahan din po namin ang ating po mga kabombo na makinig at manood po sa Bombo Radio Naga at sa Bombo Radio Legazpi. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes ang balita ni Bombo Gladwin Gustilo, ari na kasugpon tumlag gina sa ginistoryahan naton may kantanan sa sining charter change nga kung sa diin hindi dapat or hindi gid man nisisidad nga magligwat or amyendaran ang aton sining iyang konstitusyon, no? Particularly ang economic provision sabi sa aton sining konstitusyon. Suno diri sa eksperto, no? Nga kung tinutuyo sa aton sining opisyal, partikularmente sa aton sining presidente, kag sa aton sining House Speaker, no? Kag sa pangkabilugan ng ilang abi, aton nga mga opisyal diri sa pungsod ng Pilipinas, nga maangkon ang growth sa economy, hindi iya sabat ang pag-amyendar sa konstitusyon, hindi man nisisidad ini, or why man sa nagakinanglan sa sufficient condition, kumbaga, agod nga mag-attract sang foreign direct investments kung may pagligwat sa aton sini nga konstitusyon. Sa baylo, kadamo pa sa mga nagakadapat mas labing importante, no? Nga mga problema ang dapat i-address naton before pa man nga magtutok kita sa pag-amyendar sa aton abing konstitusyon, katulad ng ginamang mga kabombo sa isyo sa aton sining palibot, infrastructure, governance, corruption, ease of doing business, mga kasubong sina, no? Kaya ti, kung lang taon ni mo banwa, paano iya mag-flak, paano magtililipon, paano ka-interest ang mga foreign direct investors abi diri sa pungsod Pilipinas, kung ang aton sining transport system pigado. Imagine bala diri sa pungsod na Pilipinas, ara ikaw sa isa ka syudad, halin ikaw sa point A, makadto ikaw sa point B, pila ka oras.
isa ka oras kag makaabot ikaw sa imo sini nga destinasyon sa aton sini mga kabumbo. Oh. Magluwas sina previously. Daw halos tanan nga pamuyayaw nga nabatian naton humalin sa local dialect, Spanish, English nga pinamuyayaw bangod siyang 4 days power blackout. Diri lang na gani iya Panaya. Ti sa iban sini nga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini mga kabombo, hindi amo sina ka stable. Kag ginakakugmatan pa gani ang possible power crisis sa palabuton sini matinuig. Sa aton sini mga kabombo. Ti paano abi makaganyat ina sa mga investors? Magluwas sina ang mga monopoliya pagidriya sang business services. Ang korupsyon sa gyapon ara, ang red tape ara. Ti paano mo abi mainganyo ang mga investor kung amo sinang sitwasyon sa aton siniya nga pungsod karon banwa? Ti ngay kasiguraduhan bala nga kon 100% ng foreign ownership sa tanan sini mga sektor sa aton sini matag panamati. Mangin maayo, madasig ang growth sa aton sini ekonomi. No? Maga-thrive ba lang aton sini nga business environment diri sa aton sini nga pungsod. Kaya muna, isa pagid sa problema subong. Ang tubig. Tinginalantaw sang mga investor, foreign man na or local, duwa ang pinaka-importante sini banwa nga ginakonsiderar sini nila. Power kag water. Ti paano tani ma-stabilize ang power kag ang water sa aton sini nga mga kabumbo. Nga kun ina nga mga components ang aton siniiya nga magarantiya, ti siyempre ang mga investor maka-interest gina nga magtukod sa ila sini nga negosyo, mag-invest agod nga makahatag sa nagkalain-lain sini karon nga pulos, no? Or mambal naton ti makahatag sang job opportunities. Makahatag sang makapahulag sang aton sin ekonomiya, so on and so forth. Ti pero sa baylo iya mas dolain iya ang tutukan karon sa aton sini nga mga opisyales, do nagadali gid sila ya nga dapat within 2024 mamyendaran na kuno ang 1987 Konstitusyon sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bantayan tagi dinhi kag tutukan naton kay ang aton man lang sinadriya banwa. Ginapangabay naton sa aton sini mga opisyales nga dapat transparent sila. No? Kay ti kon maayo man lang katuyuan sini, dapat mangin transparent. No? Kay kon mapanimawaan gani naton nga kasubong iya nga may ginaluto sila nga hindi mayo sa aton sini mga kabombo at isa lang na iyang mayor sini nga punto, no? Interes lang sang pipila amo ang luyag sini nila nga maserbihan. 9 minutos nakaligad sa takna nga launa. 2,500 kuno ka mga polis ang i-deploy diri iya sa syudad sa Iloilo sa dinagyang 2024 festival. Ti kumag-amo sina kadamo, bot silingon banwati do, hindi naman guro kinahanglan ang
signal jamming sa kadamuon sang pulis nga i-deploy sa pasiguro sang kalinong kagkatawhay during the Dinagyang Festival 2024. Check tabla si Bombo Gladwin Gustilo, may follow-up report. Glad, sa report, please come in. Bombo Champ, maga-deploy sa ang Police Regional Office, Region 6, sang kapin 2,500 ng mga personnel bilang dugang man nga pwersa kag pagpatuman man sang security measures para sa highlights sang Dinagyang Festival. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Cindy Villaflor, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, iyabalag yung payag nga ang dugang nga mga personnel ang gina-request man nga makabulig no sa nagakalilain nga katungdanan sa kapulisan diri sa palabuton nga Dinagyang Festival. Ti magabantay sa mga border control, judging areas, sang kasadyahan sa kabanwahanan kag tribe competition kag pagbantay man Bombo Champ sang crowd control o food fest kag madamo pa. Naka-coordinate naman no ang Police Regional Office 6 sa mga force multipliers good magbulig no sa kapulisan para sa palabuton nga aktibidad. Ti katuyuan sini nga mapabaskog pa ang security preparations good malabot ang target bala Bombo Champ nga zero major related incidents sa selebrasyon man sang Dinagyang Festival. Titugang pa diri ni Villaflor maga-implementar ang Pro 6 sang gun ban no sa simana sang Dinagyang Festival bilang kabahin man sa pagpasiguro sang safety sa mga publiko. Ti sa gunman pagadumilian no ang pagdala sa mga armas kaangay sang pusil, mga matalom kag makakamatay or mga deadly weapons nga may kagiban pa mga kontrabando. Bombo Champ, ti suno pa kay Villaflor nga hugot man nga igatuman ang security measures sa pagsaulog man sang aktibidad. Tidugang pa niya ti ang Dinagyang nga week may gunban kaga prohibited ang tanan nga mga kontraband, ang mga deadly weapon, especially ang illegal drugs bala Bombo Champ, and the part na dira ang ilaman nga strict implementation sang anti-smoking. Tiga patuman ang gunban halin Enero 19 ini at ubtob Enero 29 sa sining ato nagpanugyan naman ang kapulisan sa magatambong sa festival man nga magdala sang basic nila nga mga kinanglanon kaangay sang tubig, payong o kon ano man nga mahimo mausar bilang protection man sa ilalawas. Tidugang diri ni Police Brigadier General Villaflor kasado na ang security plan sang Pro 6 sa nagilapit no nga highlight sang Dinagyang Festival. Ti kalakip sini ang pag-deploy sa mga dugang nga kapulisan kaga force multipliers sa mga strategic areas kaga venue sang programa agud magapabilin ang kalinong sa palibot kag malikawan kid ang pagluntad sang krimen. Ti nagapangayo sa kooperasyon ang kapulisan sa mga pumuluyo nga magin magin aligmat kag i-report galayon sa otoridad kung may mamutikan ang illegal nga mga aktibidad bala Bombo Champ sa natuhoy si sining palabuton nga aktibidad. Ti katungdanan sang task group sang Dinagyang nga mangin zero major incident kag mangin malinong kag matawhay ang pagselebrar sang Dinagyang Festival kag pagpalapnag man sa mga panawagan sa mga tao sa syudad kag magkisinadya bala kag hindi lang maginamo. Yari bala pamatayan naton ang pahayag ni Police Brigadier General Cindy Villaflor, ang Regional Director sang Police Regional Office 6 sa aton interview. Ibang sabihin nating minor o sub-activities both ng Dinagyang and marami tayong augmentation personnel numbering to almost 2,500. Yun ay kapulisan lang hindi pa kasama doon ang augmentation personnel ng ibang other law enforcement and government agencies. So we follow the major event security framework. Kapag ganyang malakihang activities, meron kaming sinusunod na template kung paano namin ginagawa ang aming security preparation. Aside from that, nagkaroon din ng sunod-sunod na tabletop exercises, nagkaroon din ng mga conferences. Meron din kaming red team. Ano yung red team? Ang red team ay mga grupo ng police na mag-inspeksyon sa mga tao sa ground kung ang plano ay nasusunod. So araw-araw umiikot yung red team. So nagre-recommend sila ng tinitingnan nila kung nasusunod yung plano, yung implementation. At kung meron mga dapat baguhin sa plano, nagre-recommend sila sa commanders. So ang red team hindi kasama sa augmentation yon. Sila yung umiikot again para tingnan kung nasusunod yung aming mga plano.
Ato nabatian si Police Brigadier General si Nive Laflor, ang Director sa Police Regional Office 6. Babochamp, kinatagman din niyo Nive Laflor, bala Babochamp, ang signal jamming isa ka precautionary measure agod nga hindi na bala matabo man sa Dinagyang Festival, bala Babochamp ang natabo sa pagpambaman sa Marawi City. Dugang pa sa natungdan, temporaryo lang man ko tani ang signal jamming kagapatagayunon lang sa highlights sang Dinagyang ti Amuri nagaulat siya bala Babochamp sa sabatman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa iyang gimpadala nga request na tuhoy sining pag-apelar bala Babochamp nga i-reconsider ang signal shutdown sa palaabuton nga Dinagyang Festival Babochamp. Alright. Halin kagapon daw ang panindugan ni General Villaflor kagang ginahatag iyang balasihan amo ang Marawi ti kun si Mayor Jerry Treñas pagani ang pamalo naman ti gindeclare man gani isang PNP kag sang Philippine Army ang syudad sang Iloilo nga insurgency free. No, kag ang gingamit to sa Mindanao State University dito sa may Marawi ang triggering device to cellphone now. Amo na abo mo jam kung ma-i-deny liwat bala ni Mayor Jerry Treñas ang request nila bala nga pag pilar man sa signal jamming bala mo jam magapadala sila sa request letter mismo sa national headquarters na tuhod diri no sa pag-apilar man sang signal shutdown sa palabuton nga Dinagyang Festival. Amo na ang nakita nga last resort man ni Police Brigadier General Sidney Villaflor nga dito na magpadala sang sulat na tuhoy sa sining apilarya nga signal jamming Babochamp, wala ta mahimo kung ang national headquarters mag-approve no sa sining apilar sang Police Regional Office 6 sa signal jamming sa palabuton nga Dinagyang Festival Babochamp. All right. Ini si Bombo Glarigustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sining follow-up report. 2,500 personnel from the Police Regional Office 6. Enough na siguro para nga magpasiguro sa kalinong kagkatawhay during sang Dinagyang Festival 2024. Sa Police 25, I do believe sa Philippine Army may ara sila sang augmentation. Sa Philippine Coast Guard may augmentation man sila. Kag other force multiplier. Sa aton sino mga kabumbo? Ang iban naga-volunteer gani para nga magbulig pagid. Sa aton sino matagpalamati? Kag damo sang nahulaan sang nakaligad sining tuig may kantanan sa signal jamming. Sadtuan na iti daway pa ma-enlighten gid yang mga pumuluyo regarding sa signal jamming, pero after sang malain nga eksperyensya damo nang nakambal nga ti hindi nagigitaya magpatigayon pa sang sunod signal jamming na. Last year, abi wala maplastar sang maayo, abi guro iya sang nagduso sining signal jamming, nga daw kasubong bala iyang patyan mo lang sang suga ang balay. Orang inatag ko nga implo, nga ni kagapon, isa ka street. Nga for example, wala or gusto ta mag-signal jamming sa Mapa Street. So Mapa Street, patyan sang suga. Dulom ang bilog siniiya nga Mapa Street. Ugaling kay ti hindi amo sina kon signal sang mga telecommunications company ang i-shutdown nga nasakupan sang isa lamang iya ka partikular nga lugar. Hindi amo sina. So damo sini ang nahulan, damo sini iya ang nagka-problema regarding sa ginpatigayon sini nga signal jamming. Kag sa gin-explain nga ni sa National Telecommunications Commission, sadto nga for example, ang gusto mo iyang
i-signal jam or i-jam ang signal madulaan sang service o reception abi sa isa ka lugar, hindi amo sinaiabanwa ang sistema nga matabo. Nagadepende ina sa mga tower sang nagkalain-lain sini nga telecommunications company. Kay for example sa aton sini nga mga kabumbo, Moliluli area ara dira ang Freedom Grandstand. Hindi iya Moliluli area alone ang ginaserbisyuhan sang isa ka tower sang Globe, sang Smart, sang Talk and Text ni dito or kung ano pa dira. Nagaserve man ini sila sa iban pagid sini iya nga area. Kita mo pag signal jamming diri sa syudad sa nga Iloilo, portion lang kuno, pero bilog iya nga syudad, wa IT service, wa IT signal, hasta payas kabatuan, hasta sa uton. Oh. Ti sa 2,500 gani, nga magkatapo sa nga Police Regional Office 6, kag sa liderato ni Police Brigadier General Villaflor, nagapati kita sa kapasidad sini nila sa pasiguro nga mangin malinong, matawhay, kag malipayon ang pagsaulog naton sang Dinagyang Festival 2024 nga hindi na iya kinahanglan sang signal jamming pa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ugali kiti do kung ano kahugot sang pagpanghawid sang alkalde nga hindi na iya magpatigayon sang signal jamming, amo man kahugot ang pagpati ni General Villaflor nga nagakadapat nga mag-signal jamming kita kay kun i-deny kuno sang local government unit, mapadala pagid siya sulat sa central office. Sa aton sini nga mga kabumbo, ikaw bi nga nagapamati subong nagalantaw sa Facebook Live sa aton sini mga kuturan, papilion ikaw abi sa pizza 27 kag 28 sinang duha kadlaw nga highlights sa nga Dinagyang Festival 2024. Mapasugot bala ikaw nga mayara sang signal jamming? Abi send ang imo sini nga pahayag sa aton sini nga comment section dira sa Facebook Live ta, kay makatsansa kita karon basaon ta inyo sini nga mga mensahe. Pagbalik naton banwa, ang PIDEA ginapasiguro nga drug-free ang Dinagyang 2024 celebration diri sa syudad sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 14 to 20, 2024. Ang mga ambahanon ng kalabanan halin sa past millennium will continue to rule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa concert at the plaza, exclusively yours sa Sabado, January 20, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo.
Sa Enero 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa mga adlaw sa Latolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan ni kita sang kaisog kagabakod agud pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Impormasyon nga nagapatalang ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin D. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na kaligad sa takna siningalauna. Balik sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Sa giyapuno po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Hindi sila ya gusto sa signal jamming? Hindi. Ako hindi gid. No signal jamming during highlights ng dinagyang. Standby sa kay Bumbuhana. Sa aton sinimatag palamating iban sininagambal nga sinya pwede man may signal jamming total pilan man na oras basta city proper area lang ti ang problema naton kay hindi amo sila iyang plastada. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati kung pwede
Mayo nga mayara sa signal jamming galing kiti. Amo na bla area 1, area 2 ang tumuron mo sa signal jamming. Tinagatipindi na iya kung sa diin masakop sang tower sa telecommunications company. Amo na iya ang iya sining dulaon ng signal. Oh, sinyati may mga frisking man kuno antes magsulod ri iya sa syudad. Amo lang minang nagakadapat sinadira. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, we can never be too sure these days. Oh. Sa bagay sa pagpangaman lang man, no? Asa nga aton sini nga otoridad. Oh. Kay hindi mo paktan ang utok sang mga malain kuno iya nga may tinutuyo, no? Sugot ko may signal jamming. Oh. Hindi ko gusto may signal jamming sa dinagyang kay amo ba na matabo, hindi ka makakontak sa imo sini mahimata kung may emergency. O, amo pa yung isa sa mga rason man to sang nagligad sa aton sini mga kabumbo. Sige lang, padayon lang kamo sa pagpadala sa inyong sini nga mga pahayag, no? Opinion, may kantanan sa signal jamming. Kay check naton ina sa aton man sini nga padayon nga pagpangalagan. Aryo, drug-free ang Dinagyang Festival 2024. Pasiguraduhon sa PIDEA. I-check tabi si Bombo Hana Joy Andasa. Bombohan, sa report please come in. We are expecting a drug-free celebration of Dinagyang Festival 2024. Amoy na ang nangin pahayag sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 kabahin man sang ila nga mga preparasyon sa palaabuton nga Dinagyang Festival. Sa interview sang Bombo Radyo kay Maria Graciela Leon, ang Public Information Officer sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, yung pahayag nga Disyembre pa lang, naga-intensify na ini sila sa pagbantay sa mga puerto, airports, ports, kag mga terminal. Ginapabaskog Manila ang Narco Detection Unit sa kabilugan ng Western Visayas. Pag-continuous ang K9 units, kag profiling sa mga pasahero nga nagagwa sa diri sa Western Visayas, ilabi na diri sa Iloilo kung sa diin pagkaselebrar ang Dinagyang Festival Bombo Champ. Suno pa kay Tanalion ang anti-drug operation kag mga bypass operation, masigi-sige inaya kapong mga kabato ng ahensya sa mga reports nagalakip sa illegal nga mga droga. Dugang pa ni Tanalion, naga-coordinate din sila sa mga local government units kag seaport bangod magahiwat o kon magakandak sang interdiction training sa probinsya sang Iloilo agod ma-enhance ang skills sa pagbantay sa mga points of entry sa Region 6 sang ilang mga partner law enforcement agencies kaangay sa Philippine Coast Guard, Bureau of Customs, kag Maritime Police of Bombo Champ. Kag sa ulihin naman nagpahanumdum man ang Philippine Drug Enforcement Agency 6 sa mga nagagamit, nagabaligya kag sige pa nga nagaduso sa gihapon sang illegal nga droga nga accounted and identified na ini sila kag ginatutukan sang Anti-Drug Abuse Council. Yari wala kay pamatian naton ang pahayag ni Maria Graciela Tanalion, ang Public Information Officer sang PIDEA Region 6 sa dugang nga impormasyon. Of course, syempre gina-anticipate naton ang madamo ang both local and foreign tourists no diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Gina-intensify naton ang pagbantay sang aton nga mga puerto, airports, ports and terminals. And actually sa subong pa lang no ever since ang December intensify na naton ang aton nga pag-deploy sa mga narco detection units naton, not only here in the city of Iloilo but sa bilog ng Western Visayas. And we will be continuing the K9 inspections and profiling sa aton nga mga passengers. We are expecting for a drug-free celebration of the Dinagyang Festival this 2024. Oo. But syempre no gina-emphasize gid naton diri sa PIDEA nga ang aton nga mga anti-drug operation sige-sige na yan no wala gauntat, especially if may mga ma-receive kita nga mga reports from illegal drug activities and syempre ang mga ginasubmit man sa aton nga from the Barangay Anti-Drug Abuse Councils. Ano pa gid ang mga tikang ma'am nga paghimuon kay ti subo nga daan sa Dinagyang Festival and also man sa Aklan? Madamo bala ma'am sa celebration, mga party, kag daw dira ma'am do mga party drugs bala ma'am paano na ina ma'am lesson ma'am sa kada area o kon sa kada partihan ma'am? PIDEA has satellite offices no ang mga provincial offices naton in the entire region. And syempre ang coordination naton with other law enforcement agencies are also ongoing kag gina-strengthen gid ina
ginahugot nato ng atong nga pagbantay sa mga points of entry since we all know very vast ang coastlines naton diri sa western areas. That's why nga ang aton nga mga teams, no, ang aton nga K9 teams as well as mga drug enforcement officers naton nagapadayon sa gihapon sa pagbantay as well as sa pag-action sa mga ma-receive naton nga mga reports. Napatian ang pahayag ni Maria Graciela Tanaleon, ang Public Information Officer sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 Bombo Chop. Alright, sabahin sa Philippine Drug Enforcement Agency, I do believe may ara man sila sa deployment sa sining celebration sa dinagyang 2024. So dugang pa na puwersa sa 2,500 nga puwersa man sa kapulisan naton nga i-deploy man diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Bombo Hana? Yes, Bombo Cham, sakto gid ina kay mention man ganit ni Ma'am Graciela Tanaleon nga tutukan gid ang mga ports, mga terminal kag airports kadira gid ang perto sang mga nagasulod bala nga droga kag makit-an man naton nga subong madamo na gid o kun dako na gid ang balor nga droga na kumpiska sang mga nagkalain-lain man nga Drug Enforcement Agency diri sa Iloilo kay pagpalapit na gid ang dinagyang festival, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. Sabahin karon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Amo sining ilang mga tinutuyo man kay tagsa-tagsa sini ka mga law enforcement agency sa aton sining gobyerno. May ara sang task. Now, may ara sang task nga dapat tutukan hilabi pa kung may mga okasyon or may mga event kasubong abi iya sang dinagyang festival diri sa syudad sang Iloilo, tilauman naton, no, nga mangin drug-free celebration ang 2024 dinagyang festival. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga sang nagliligan lang siniya nga may nadlaw kag sinimana, sige na yang dinakpanay pagpatigayon sa mga bypass operation sa ngaton sini nga mga law enforcement agencies, no? Mga drug enforcement unit diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, no? Kag dalagko nga mga balor sang illegal nga droga ang nagkalakumpiskar nga ginalantaw sa ngaton sini motoridad gamiton pa ini or amo ining supply nga ibaligya palaptahon diri sa syudad sa Iloilo during dinagyang 2024. Tisa mo sila nga mga plano sa mga drugista, no? Hindi na sila kaluwas sa aton sinikaron iya nga mga otoridad. 36 minutos na kaligad sa takna sininga. Launa padayon kita diri sa Bombo Hanay sa Udto. Cash nga clothing allowance sa mga empleyado sa syudad natalana nga i-release subong nga simana. Mao may pang pre-dinagyang sila nga palabuton gali ba, pero nagakadapat sini nga patahi gid sini nilaya sa nga uniforme. Sa aton sini nga mga kabombo, i-check pala naton ang linya ni Bombo Angel Tan kay ining clothing allowance. Isa man ini banwa sa nangin kontrobersyal sa nakaligad sining tuig. Naging kontrobersyal man ini. Ang alkalde nato nagdesisyon nga idirekta na lang sa tagsa ka mga empleyado ining clothing allowance kag sila na lang iya ang mabakal or mapahimo sini sang ila kaugalingon nga uniforme. Standby kay check naton ang linya ni Bombo Angel Tan man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kag i-check naman sa Limanugay, balita ni Bombolin si Bade, may kanta na naman kanon sa sining 35 million pesos. Ginpain sining pondo sa provincial government sa napulo ka mga teen centers natala na itukod man sa bahin sa probinsya. Kag later on, istoryanta ang report ni Bombo Joe Marvilla. Ang Iloilo Police Provincial Office nagpaandam sa mga pumuluyo
nga maghalong sa nagalapta nga text message nga nagapangayo sang sponsorship nga nagagamit sang pangalan sang media. Nagapakilala nga taga-Bumbo sa kuno. Ti kung iluwirjo, tangabi kang magkitaay, tanga-duwa, no matyagan mo. Hindi ba? Ara na si Angel. Jel, sa report, please come in. Bombo, siyam na katalana ay panghatag subungas man na ang closing allowance sang mga empleyado diri sa bahin sang Ilicto. Call sa interview sang Bombo Radio, Kinir Jerry Kanyas, iyagin pahayag nga ang cash ini siya Bombo siyam nga pagpatulong sa mga empleyado kay kung i-uniform pa din nila nga ipatahin do surplus naman kita last time ang 2023 budget nila sa floating allowance hinpatahi dito siya sang mga bayo. Pero this time, i-cash ni Mayor Jerry Tranyas kay susunod sa iya dire, mas maayo na para may gastuhon sila para sa nagyang bombo. Siyam, kag kumadunduhan sa mga kabombo natin the last time, nagpatapos na ang mga empleyado sa Iloilo the last year, mga last quarter na ingagawa siya. Kag nakatala na hingagawon man or gintry man sang reach para nga timaritis ini sa bahin sang mga empleyado bombo. Siyam, ang dugang padri sang natutan nati naintindihan gid siya nga or most of the time gid kinanglan sang mga empleyado ining kwarta sa closing allowance nila kag siya man mismo sa pila niya katuig diri nga pag-aobra sa City Hall balaan niya na kung ano ang plastada sang like pinabalik niya ang closing allowance. Pero ang ining kwarta balabang Siyam, ang clothing allowance nila ginabubusan ini siya ang 3,400 para ni siya sa tatlo ka mga blouse para sa babae, kaga 3,000 naman ang para sa tatlo ka polo sa lalaki, and around 6,000 pesos ini siya ang initial information sa daton diri sa may bahay niya sa reach office ang uko ng amuni like around 6,000, pero nakamuno si Mayor Jerry Tranyas Siyam na 7,000 pesos ang iya i-release para sa mga empleyado at Bohol. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo si Mayor Jerry Tranyas sa nga interview. Pa-announce ko na, and may clothing, may ara na sila uniform, so mausar na nila kung diin. Pa-release ko sa ining nga semana para sa dason nga semana mausar nila para sa dinagyan. Wala na gani? 7,000. May ara sila uniform, no? Ang last year na ron. So, surplus sales na ang mapaobra pa sila liwat. Mayor, ano siya katako ka bagay itong nag-remind kasi nila nga dapat gastuhan nila maayo ang clothing allowance nila? Well, you know, balaan mo man ang sa City Hall Day. Kung kisa baligya nila, no? Laoy ka man kung kisa may mga kinanlan nga malasakit ng bata mo, masakit bana mo, masakit ikaw. So, kinanlan mo man. Muna nga sa diriya sa City Hall, naintindihan ko, kinudugay na di sa akon. Konsehal pa lang ko sa una, 1986. Hasta subong balaan ko na ang tanan nga kalatabo. Kung Siyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nga pagpahayag ni Mayor Jerry Tranyas sa aton interview. No, ti mga pilani, Bombo Angel, 6,000 pesos clothing allowance sa mga regular employees. Mga amon abong Siyam ang sa bahay niya sa reach 6,000 pesos, pero sa statement ni Mayor Jerry Tranyas around 7,000 pesos sa mga kabombo natin. Tilang taon natin kung pila ni final amount kay Mayor iya 7,000 declaration niya, pero basihan iya kung patahi kaya ang patahi ang bubot siya may ara na yung exact na amount mo, example kung polo amuning pricing nila, pero kung bakit allowance is like intended amount para sa ilang bayo wala bubot siya around 7,000 pesos with a statement man sa alkalde. Alright. Live din sa bahin sa Iloilo, Bombo Angel Chillertan para sa number 1 and most trusted regional working na country, ang Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.
Salamat kid Bombo Angel sa imo sining follow-up report. No? May kantanan sa sining clothing allowance ang mga City Hall employees. Mas ginpili ni Mayor nga i-cash na lang ini para nga magamit pa nila sa mas mapinuslanon nga bagay. Sa aton sining karon nga mga kabumbo. 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sino ning nagapropakilala nga katapos ang media tapos nagaayo siya nga suportahan sa kuno para sa gambling, mga kagaguan bla sa aton sining mga tagpalamati, kag ginagamit siya sinadre ang pangalan sang Bombo Radio. Check na pala si Bombo Jomar Villa sa pagplastar sang adugang mga impormasyon. Jom, sa report please kami. Kung nagapandam ang Iloilo Police Provincial Office sa Pumuluyo, Bombocham nga magligmat tuhoy sa siding nagalapta no nga text message mati da kasubong nga nagapangayo-ngayo sa mga ila siding nga ginpangsindan diri karon sa mensahe no. Ang ining text message diri no based diri karon sa aton siding pag sisa diri kasubong ati nagapangayo no sa sponsorship kag ang pangalan pa diri sa Bombo Radio amo ang iya sila ginagamit. So bali ang ining text message karon gin confirm man diri karon sa Bombo Radio nga wala sa kamatuoran no kag piki ini siya. At the same time nakalabot naman ini sa bahin karon sa Iloilo Police Provincial Office no. In fact nga ti sa bahin sa APPO may information man sila Bombocham nga ti kahapon nakabato na ni ang IPPO nga may kasubong sila nga mensahe nga nagapakilala kuno nga empleyado ba nagaubra sa Bombo Radio nga do kasubong nga nagapangayo sa sponsorship. So no kay Police Major Rolando Aranyo ang spokesperson diri sa Iloilo Police Provincial Office pakam na siya sa mga pumulang hindi agilayon magpati sa kasubong sinikaron dyan mga nagalapta nga mensahe kag at the same time i-validate gid sa maayo sa based sa iya sining experience diri Bombocham nga for example kung may aragid man sa sining mga sponsorship based sa ila sining observation nga may aragid na iya nga corresponding letter na for example abi kung ma-sponsor abi kag kung ma-donor abi ang PPO so may ara formal letter nga ginapadala sa ila nga ti amo na ang basihan dira karon nga legit ang ining mga sponsorship abi no nga ti and for the record Bombo Jomar for the record no halin iya sadto hasta subong why gid iya nagapangayo ngayo nagapakilimos or ano man dira nga sa isang sponsorship ang Bombo Radio Philippines kon may mga patigayunon sini nga mga aktibidades katulad na gid lamang sang bag-o lang gid nagtakop nga 2024 Top Level Management Conference. Isa adto iya ka simana humalin Enero 7 tubtob 13 no gintipon ang mga officers network officers ang 31 ka mga key area sa pungsod kung saan din may fully digitalized AM and FM radio stations no isa pagtipon to sa TLMC Bombo Jomar ni 5 to ni libat nga pisitas why kita to yan may pinangayuan sini nga mayor, congressman, gov or colonel, general o kung sino man dira nga mag-sponsor sa hilikoton nga ginapatigayon sa Bombo Radio Philippines. Kaya muna why halin sa unay why gid ganyan mo to na ano nga talimbabaga nagsulod sa pinsar sining persona nga ni nga gingamit-gamit niya ang pangalan sa Bombo para nga makapangayo-ngayo siya Bombo Jomar? Amo gani mayo man kay alerto direk otoridad Bombocham. At sa kahapon sapon nakibot kita no nagtawag si Major Aranyo sa aton nagpamangkot sa kung may kilala kita diri ha certain Marvin Balisanga. Kay amo man ang mensahe. Ang Chief of Police ang Sara Pinpito nagtawag man sakon si Police Major Aldrin Lamira namangkot man sakon kung may kilala ko kuno nga ang kurman nga Bombo Marvin Balisanga
Oh. Ang kurma na sa field reporter San Pisan siya ba? No? Tani isang tilimsi digin gaan sa award kon angkor na sa field reporter ba sa? Jesus Maria kagusip. Anyway, damo ni Galito, halos tanan nga mga kapulisan ni ginpadala niya sa text message mo, Jomar? Amo na gina validate padre sa police kay suno kay Major Aranyo mismo sa ilang sinigang quarters nakalapot idig mga information babutsam. So at least ngati na abalana ngati hindi ini siya no empleyado dire ka sa Bombo Radio ngati suno kay Major Aranyo kun may mga sponsorship may gidna no may mga corresponding letter gidna formal letter nga gida padala no sa ilang sinigang nga talatapan. Tiyan mo na ang pandam sa natungdan sa mga pumuluyo nga mag-report gidayon no, sa kapulisan in case kati may mambaton sa kasubong sila nga mensahe nga tinagapang ayo-ayo abi no, sa ila, especially sa mga government offices adri karon Bombotsam. Pari na pabati tas Major Aranyo sa ma-interview diri sa Bombo Radio. Yes, no, gina-remind gid naton kag ginapaandaman ang aton sini nga mga pumuluyo no sa bag-o naman diri nga na discover naman naton nga mga modus no sang iban sini nga mga oportunista naton sini nga mga kautoran. So ano gid kita halong gid kita no sa mga nagapadala sini sa mga mensahe kag nagapangayo sini sang kun ano dira nga bagay no kag ginadala ang ngalan ton diri nga mga ngalan sa mga media network naton diri sa probinsya sa kag syudad sang Iloilo. So nga hindi gid magpati no, hindi kita dira magipadaso-daso. Mas maayo nga kung makabaton kita sini nga mga mensahe i-verify gid naton no sa mga natungdan sini nga mga media network para nga ma-confirm naton. Kung nga sa experience ko Bombo Joms no, magpadala niya sang mga letter ang ang aton dira nga mga abyan sa media may mga corresponding gid niya nga mga formal nga sulat no kag at the same time ang ilan na daya nga gina-request is kung gusto mo mag-sponsor sang isa dira like abi magkuha ka sang ads no para nga i-air man na dang imo sini nga mga greetings no. So sa mga pareho sini nga mga nga mga sistema so magduda gid kita dayon no, hindi kita magdali-dali pati para hindi kita matuntuan sa mga mo sini nga mga oportunista nga mga tao. Mo gani no, kamo sir do naka nagit kamo no, may nagpalabot na sa inyo sa complaint nga biktima sa or report pa lang? May mga nagapalabot sa aton sa mga information no nga may mga pareho sini nga no so pangayo sila sang bulig no kung pwede ma-verify ni so amo man inang aton obra ngono gina-aksyon na naton dayon para nga at least makabulig kita nga hindi na ini hindi na ini makapanghalit pa or makapagtunto pa sa aton sini nga mga kasimanwa. So that is why nga ginapadayong gid naton nga ginapahibalo no gina-remind ang aton nga pumulyo nga dapat maghalong kita sa mga pareho sini nga mga modus. Kung magsige-sige pa ni sir kamo sa IPPO may tika nga himuon? That is correct no. Actually gina-encourage naton ang tanan nga mga pareho sini nga mga pumuluyo naton nga nakabaton sa pareho sini nga mga information nga magpalapot yun dayon sang i-report yun dayon sa aton sini nga pinakamalapit nga mga police station. Ay sige akag subong te balatag rapet na dinagyang basi kun gamiton pagidam mo na blaser. Yes, that is correct no. Amoy nga isa gid ka purpose naton nga gina-inform gid naton ang aton sini nga mga pumuluyo. Iti mas madamo sila subong nga pwede magamit sini nga mga diskarte or mga magamit nila nga mga kunwari magpakilala sila nga legit sila nga mga persona. So gali kay mga mga scammer or mga manugpunto no mga manughalit sa isig kapariyon nila. Sige. Si Major Aranyo adri karon na Bombotsam. So at least na panawagan kag na napalabot ng tumuluyo agad nga may idea sila kung may mga mensahe man sila mabaton nga kasubong sila nga nagapang ayo-ayo man diri karon Bombotsam. So para mo pala na kay sa iban do ay pakukabati ka may nga ginagamit do bombo pala ning rapta subong diri Bombotsam.
Ti amo to kilala mo tong pulis to sa Sara, mo to Bumbo man to napakilala kag diri sa IPPO. Diri Bumbo Champ ti bal anya siguro nga ti bantugon mang Bumbo radio mo. Ti amo na ginagamit nga magpakilala diri karon sa pila diri ka bang ginapangsindan sining mensahe. Tawgan sining numero. Ginsaraman mala Joms ang Bumbo Radio Philippines most trusted radio network in the country. Kaya mo nang pinakamasaligan mo na radio network sa pungsod Pilipinas. Kaya lang magamit man sa dasang iban sini nga pa radio station kaya hindi gani masaligan ng iban. Di ba? May punto ko, Jobs? May idea man si Marvin, no? Oo. Magamit ka na gid lang pangalan sang para nga may ipangtunto ka, para nga makapangtunto ka, magamit ka pa mo sang mga bahaw-bahaw nga stasyon? Ano ko man mo ba? Kung diri kaya sa most trusted radio network in the country? Ang Kalibo to nag-post ma to nga may atuman Bumbo Cham. Ano come again? Ang sa may Kalibo nag-post man sila nga may mga mensahe man to galapta nga di mo si si certain Marvin man nga empleyado kunok Bumbo. Pero dugay na ko di wala ko ka batik may Marvin sa ding upod. Tapos sa balon niya pa di nga maglalambing lang siya kuno kay malapit ng anniversary ng station. Ano namin mo nga malapit ang anniversary? Bala mo kung saan ang anniversary? Kaya ganiguro ko balon kung saan ang anniversary nga mambal siya nga malapit. Sos Maria Kagusip. So at least muna dugay init dugo usubong. Ay di lang di Joms. Kalma ka lang. Hindi gid magpahinali. Kaya base mawughat ka? Amo gani. Din tubig ko di man. Duway na diskilid ko out. May maintenance ka nung may ginainom ka nga bulong? Mayari ko yan energy. Ano yung inom? Energy? Wow, energy. Pero pag sick. So muna. Ano ka panuya ka? Why ka kakaon ka KBL? Abi mo. Do pila na kadla do puro na baboy. Baw. Ano gapon sudan mo? Ang baboy. Baboy man? Fried. Buwas ko nung steak naman ko nung sudanon. Pilihan tala steak o kon bacon. Panyagaya ka sudan, Jom, sa bacon niya, pamahaw na niya. Tiyan mo gani. So muna, at least dili ka bubutsam, no, na plastata ni. At least mangin aware ka rin natin sa mga kabumbobla. Diri sa syudad. At the same time, diri sa may Region 6 sa malabutan sining Pagwaragwan. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 Bumbo Jomar? Network in the country. Joms, ano kaning number ni Joms? Ang number palihog ko bilawag, be? Para nga manan sa mga kabumbuta. Number sang nagapalapta sini mensahe? Gintawgan ko ni kakabina natendent tapos subong garing na way magsabat. Ari number yaw 0981 7479 409. Sa liwat 0981 7479 409. Kung may text or may magtawag sa mga kabumbo naton nga nagapamati dahil ninyo pagsapaka kay manugtunto ina. Amo gani sa tlesa awera no aton sa karon yung pamuloyo ari gading sa mo sa modos Bumbutsam. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Jomar Villa, no? Hamakon yung sila banwa. Amo na nasubong kabudlay magpangita sang kwarta nga nagalabot na sa punto nga manunto kanaya sa imo sinisig ka pariyo. O galing kay ang iya sila nga estilo sang pagpanunto ano kasubong iya nga
pangayo-ngayo siya sang kwarta gamit ang pangalan sang Bombo. Kung sa diin iya humalin sadto hasta subong, hindi ina iya buluhaton sang Bombo Radio Philippines. Hindi na iya buluhaton sang mga personnel sang network. Way ginaiya sa way ginaiya sa pinamatasan, buluhaton or whatsoever nga magpinangayo-ngayo ay sa kuno ano kuno balya maglalambing lang kay malapit ng anibersaryo. Samo pa lang na sining nga ugada banwa, dugang na nga kabutigan kag wala sang kamaturan. Kaysa nasiling na naton sa mga activities, mga event, nga plastar or ginahikot, ginahiwat sang Bombo Radio Philippines, iway kita iya naga pangayo-ngayo, Way kita iya naga pangalimos sa kung sino man nga politiko dira or kung sino man nga personalidad dira nga ti mayor. Ikaw bakal karon sang palamawon ka mga manijero, congressman, ang panyaga imo be, gob ang panyapon imo. Mga mo kasubong sila. Ti diging gamit para kuno sa anibersaryo. Paano naglapit ang anibersaryo sang Bombo abi? Ti balanon gid nga ini ang wala sang kamaturan, kabutigan kag nagapakuno-kuno lamang. Kaya raman ang number basi magtawag sa inyo or mag-text sa inyo, hindi nyo gid sa sapaka. Hambala sa nga subong nga panyimpo, tama na ka-advance. Tama ka-advance in the sense nga epektibo ng hiwit pinagi sa numero sang cellphone. Paiwitan ka namon! Mamanugtunto ka! Kaya na, ano ka nilang number ito liwat mo mobile? 0981-7479-409. Kaliwat? 0981-7479-409. Amo nang iya sining numero? I-advance na katama subong nga panyimpo. Epektibo ng hiwit. Bisan number lang bumbumel. Ang makita, ang ma-identify si mo, sarang ka na nga mahiwitan. Tapos ka gidoy, damo na to nga panginam-kinam nga mahiwitan ka Or just for santo. Oras naton, 1 minuto, ang nakaligad karon sa takna sining last 2 diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya Blanco over gabilin sa imo. Sa manayanay nga hapon may God bless us all. Sige. God bless us all na kutali. Pero sige lang. Dahil lang yan. Kay may isa pag kita ng kabalita si Bombo Lindsay, parte ni sa pundo sang provincial government. I think 35 million pesos. Di ba bubudya, 35 million pesos ni pundo ni para sa mga teen centers nga itukod sa probinsya sa Iloilo. I-check na pala sa aton sini kapag palayag diri ang hingagawon kong balita with Bombo Lindsay Bade. Dako man ini nga bagay para sa mga teens, sa probinsya sa Iloilo nga makaangkon sila sang kasubong sinikaron nga edipisyo. Standby sa aton sinikaron nga mga kabombo. Damo gidya naghambal sinya Bombo Cham. Wala na sang signal jamming wala na sang signal jamming, total damo man naton sini magkapulisan saranganan na nila kag may iban pagid sini nga mga force multiplier. Ang iban din naghambal nga ti ang signal jamming makabulig pero mas dako guro nga bagay ang mahalitan sini nila during sa tiyempo nga magalawig ang signal jamming. Kag ang mga may malain sini kuno nga tinutuyo, may signal jamming kag wala, kag kung gusto nila, kag kung very lax aton sini iya nga mga
kapulisan, no? Ang may katungdanan sa pag-secure sa aton sining palibot, ti matigayon gid ang pagpatigayon man sang kalakasan. So 25,000 or 25. Pila 2,500 ka mga pulis ang i-deploy. Sus, bastante na may iban pa nga mga force sa multiplier sa aton sila makamumbo para maggabulig, mag-assist sa pagpasiguro sang kalinong kagkatawhay sang Dinagyang Festival 2024 celebration. Oras naton 5 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 2 driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Dugang pa sa mga eksperto balikan tato bala ang pahayag nga hindi man gid nisisidad ang charter change para nga maghulag ang aton sining ekonomiya. Sila nga lantawon ta. Bisan pa nga ang konstitusyon tabi maligwat kag mag-provide sang 100% foreign ownership sa tanan nga sektor, pero wala sang maayo establishing a business environment para nga mag-thrive, hindi man kita gyapon makapasiguro kag hindi kita mag-ekspektar, no? Nga mayara sang gulpihada lang nga pagtililipon or padulong diri sa mga investor agud iya nga mag-invest sila sa pungsod Pilipinas. Ang pag-open up sa mga foreigners sa pila ka mga strategic sectors katulad sang electricity, tubig, no? Maka compromise pa gani sa aton sining iyang national security. Sinya, kung lang taon ninyo, may mga Chinese state-owned companies na nga may presensya na diri sa pungsod Pilipinas sa mga telecommunications company, electricity distribution, no? Water, natural gas supply. Siniyati ko lang taon mo, Chinese government padayon na nga nagakontrol sa dalagko sini. Katulad ng lang sa nagaklinabo sa exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Siniyati, hindi iya karon nisisidad kag hindi iya mas labing kinahanglan abi ang pagpatigayon o pag-amyendar sa charter change kay madamo pa kita gani isang dapat pasulabihon nga mga problema or concern sa pungsod. Bomolin sa report, please kamin. Nagpa-in ang Iloilo Provincial Government sa kabugusan na 35 million pesos para inisa na pulo ka mga teen centers na pagkatuturon sa nagkalain-lain ng mga banwa kag eskwelahan diri sa may probinsya sang Iloilo. Una kaina nga gin ground break bombotsam nga sa bahin sang Kabalik National High School. Ini mismo sa may banwa sang Balasan, Iloilo, ang Kabalik National High School bombotsam may ara ini sa 455 students kag 3.5 million pesos each nga mga teen center diri ang ginpain sa Iloilo Provincial Government sa pagpamuno man mismo sa opisina mismo sa Provincial Population Office sa pagpamuno ni Attorney Ruel Bon Superio. Sunod dili gani sa iya mga mensahe nga ang ining teen center para sa aton nga mga estudyante no sa tagsa ka mga high school amo ni siyang sa idalom sang bulig eskwela sa probinsya kunang best practice program, particularly sa pagsuporta man sa infrastructure kag facilities sa mga public schools kag syempre sa Department of Education. Kay sunod diri sa iya hindi lang niya concerned ang Iloilo Provincial Government, ang Provincial Population Office sa Education sa sulod mismo sang apat ka corners ng classroom, kundi nga concern mismo ang Provincial Government sa social life man kag syempre sa psychosocial well-being sa tagsa ka mga estudyante. Amo nang alugtag Manila ang ining programa nga ini bombotsam mati makadil nga makapangita sila bala sang nang puluyan sa guha sa ila tagsa ka mga panimalay bombotsam. So ini magaserbi ni siyang balay para sa mga adolescent health and youth development program kag syempre ang para man sa program for the resilience of Iloilo in mind and emotion. So diri gani kay Governor Arthur Defensor Jr. ang iya lang diri nga ginapangayo nga balos
sa aton nga mga estudyante diri ang mga pangimpusla nila sa maayo ang ining teen center kag syempre mangin maayo lang gid ang ilang nga pag-eskwela. Magluwas Bombot Sam sa pag-groundbreak kag inang aga sa Kabalik National High School sa Mibanwa, Sambalasan. Kung ari man kita diri subong sa may Nicomedes R. Tobar Senior National High School sa Banwaya, San Dionisio, Iloilo. Amo man gin groundbreak man diri ang teen center with 1,255 students sa junior high, 832 students sa senior high, kung sa diin sakop sini ang 13 ka mga barangay diri sa may Banwa, San Dionisio. Yari balaton pamatian ang pagpahayag ni Attorney Ruel Von Superio, ang head sa Provincial Population Office. Today, we will break ground, one of the 10 o kung isa sa napulo ka mga teen centers sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ini nga mga teen centers, igapatindog gid naton ini bilang isa ka istruktura kag ang Balasan, Bulahan, kay tungod kamo ang isa sa mga schools nga ipagatindugan ni Governor Defensor sining teen center. Mambal na ako nini nga isa ka milestone event sa inyo Banwa. Kay tungod sa sininga tuig, ini man ang nauna nga proyekto nga gingkadtuan ni Governor Defensor. Amo inakapalangga kag kaimportante ang inyo barangay diri sa Kabalik sa aton gobernador. This facility is dedicated to our adolescents and youth by providing them a venue for their recreational programs, their projects and activities, their personality development and skills enhancement, for friendship and understanding among their peers and adults, a sanctuary in sharing of insights or ideas in promoting adolescent reproductive health, as well as the avoidance of the risky and non-risky behaviors. Traditionally, o kung sa kinaandan, ang aton mga teen centers are located in a classroom space designated by your school and designated teen center coordinator or designated guidance counselor together with our trained peer helper. Gani, sa panugyan sa natong gobernador, nga naton ang isa ka classroom para himuon nga teen center subong sa inyo diri sa Kabalik National High School pagapatindugan demand and need for facilities to address the issues and concerns of our youth. Governor Defensor has initiated and allocated a budget under a provincial school board, initially in the amount 35 million para sa pulo ka teen center sa bilog nga probinsya sang Iloilo in order to upgrade our teen centers to cater the need. Bobolins? Provincial, nabagyan mo si Attorney Ruel Von Superio ang Iloilo Provincial Population Officer diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. So ini center nga ini Bombot Sam mag-asset finish ang venue for the career guidance at counseling program diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Alright. Live gikan diri sa Banwa sa San Dionisio, kaupod si Bombohana Joy and sa ini si Bombo Lindsay. Ermitan niyo ba para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. So dako man ini nga bulig karon ini nga multi-purpose teen center nga iga urgi patukod no sa provincial government under sa talatapan sang opisina ni Attorney Von Superio. Do mga yan man si Attorney Von nga maka board member abi no or SB or ang aura ni Attorney Von abi daw pang public servant gid eh. Pero sa karon public service man ni siya. Sa aton sini nga mga kabombo. Mula na isa sa mga magabig man naton iya nga kayuan lang kay kung ano ang impromisa sa gobernador nga proyekto no nagatupa. 13 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2 diri sa aton sininga pangalagad. Magasunod na ang kahapon lamang program with Tita Regine.
Isibombot siya Blanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras 13 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for January 14 to 20, 2024. Ang mga ambahanon ng kalabanan halin sa past millennium will continue to rule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa concert at the plaza, exclusively yours sa Sabado, January 20, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kagiban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan ni kita sang kaisog kag kabakod agud pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan. Mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o kon ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa ka
kilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang TUFO, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang TUFO makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang TUFO mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang TUFO nakabulig man sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine on a beautiful Tuesday. Welcome sa kahapon lamang program. It's the 16th of January 2024. Kamusta ka mo dira? Ox Langgid. I hope you're all doing good. I welcome you all sa sininga palatuntunan and ari na nga aton nga bahanon para sa inyo tanan from Adrian Vicencio. Kiss broken hearts goodbye. Good afternoon and welcome. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Goodbye, I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. You needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Broken hearts goodbye.
just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Say hello to love and kiss broken hearts goodbye. Good afternoon sa inyo, sa mga in love dira. Salamat, Gid, for being with me. In love man ako, kaya naka-red ako. Anyway, this is Tita Regine. Let's proceed sa ating first story diri sa Kahapon Lamang program. This is from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita Regine, maayong hapon sa imo kag sa matag palamati sang Kahapon Lamang program. Tita, part 3 ko na ini nga kasaysayan. Abi mo sa mabatian ko nga ginabasa mo akong kasaysayan. Nalipay gid ako. Pero tita, naunang akong part 2 kaysa sa part 1. Ha ha ha. Pasensya gid kay tinauna ko binasend ang part 2. Sorry gid. It's okay. Anyway, tita, ang story ko nga ini about pandemic, year 2020. Bisan sinulang, nasubuan gid tungod nga wala klase, wala pa obra. Tita, as a student, new life, new journey. So tungod ara lang sa balay kag hindi kagwa para nga maglagaw. So tita, 1 week dulang daad POS o presentation of sponsors na daad namon. Tita, nasubuan gid kami nga mga officers tungod hindi kami ka marcha kag maka-receive ka medal. Tita, sa nag-start na ang pandemic, ara lang ko sa sulod ka balay, kag manglimpyo palibot. Tungod nga ara lang sa balay, wala kalingawan. Nagay kami pamangkot kung saan uduman ang klase. Tita, sa mabalita sa radyo nga may ara modular, nalipay gid ako. Kag akon mga utod, tungod, bisan ara lang sa balay, tita, ara lang kami sa eskwela, daw ara lang kami sa eskwelahan. Tungod may sarabtan na kami. Tita, sang una nga pag-abot ka mga modules, baw nami pang sulat, kag pang answer ka mga utod ko. Pero kang urihi, ako na ayawan, tungod nagtinamat na sanda, kag maghambal, nga mayado lang nga mag face to face. Tita, nakaya ko pa, hasta mag second grading. Hasta nga, napabayaan ko na ang akon nga mga modules, nga iban. Tungod, nga kung hindi ko ma-anseran ang mga modules kautod ko, gahambal si mama. May bata man tuod ako nga maalam, o galing hindi man kabulig sa mga utod na. Tita, hindi man ako maalam, sakto lang. So tita, sa mabatian ko ato, waay ako kamaan. Nagaamat-amat, nagali ako tubuan depression, tita. Uy, hala. Kaya tita, maluwas kay mama. Gapangakig si ma'am sa akon. Kay kulang-kulang ang mga subjects nga napang-anseran ko nga napasa sa iya. Tita, why na ako kamaan, kundi ang unahon ko. Tubtub nga napensaran ko nga mag-attempt nga mag-suicide. Oh no. Tita, pero antes sina, nag-post pa ako ka last word sa FB nga hambal ko sa mga friends ko, thank you sa memories. Oh my God, very bad. Tita, wala ako masugiran ka problema ko that time. Pagkatapos sina, so nahimbal, nanday mama, imbis nga i-comfort, kag i-encourage, or imbis nga comfort, kag courage ang makuha ko, ay
Hinambalan ako GAGA pa. Kaghambal pa. Gatulog ko lang gani. Gibabayaan ka lang. Way mo man gani ako nabuligan. Answer ka modules ka mga utod mo. Agwi. Tita, nakapamuyayaw ako sa pensar ko lang. Nga abaw. Duta na. Gidbalaga answer ta na. Akong gani masulat pa answeran ko pa. What an unfair life. Tita, nagdugang ang depression ko. Tita, kung wala lang ako mahadlo kay God, ginkuha ko na ang kabuhi nga ginhatag na kanakon. Sabi mo, tita, ako lang isa nagatubang sa akon nga problem. Until I prayed, nasiling ko, God, if this is your will, I accept it with all my heart. But please, give me strength that I can overcome these problems. And God, ikaw na bahala sa akon. Hindi na ako maghimo sang tikang nga hindi mo gusto. Just give me strength. Kita mga 1 week siguro, hasta makagwa ako sa akon nga depression. Ay, mayo na lang. Pero amo man sige hapon, ang batasan, nanday mama. Kita kaagi man, nga 30 hours, nga wala ako tinulugan. Tungod sa pag-answer man ka module. Kag pagkaaga, ipasa ko pa sa school. Kita kaagi man, na nakaobra ako sa isa ka doctor, amo ni iya nga name, pero hindi na lang pag-i-mention, kay kilala, gid inidya ka namon. Tita si Doc nga ini, mabuot man, kag mabinuligon. Ugaling ang iya bana may pagka-estrikto. Tita gabugtaw ako, 5 sa aga, kag kung malate ako, 5 minutes, magbugtaw sa aga, gapangakig dayon. Without thinking, nga kung gabi, ma-answer pa ako ka module, kag manghimo sa sulod balay. Bali tita, 3 kami nga scholars na. Ang isa, bata ka caregiver nila, kag ang isa, inaanak nila. Tita, wala man ako magdugay didto. Kaya ang siling sa nagpatigayon sa akon para nga mag-obra didto, nga may sweldo ako, kag himuon ako scholar. Ang ending, buay gali. Bale, ang nagpatigayan sa akon, BHW sa amon nga barangay tita. Pero patay na siya subong tita Reg. Until God called me again to go back to His presence. Pero sa next story ko na lang iniisay-isay. So hasta na lang diri ang matinahuron Aries 8. You know what, Aries, I am so very happy. Hamba mo 1 week after, no, nakagwa ikaw sa depression. Abi mong iban sa dusang pag-pandemic, nagkakadalman. Ano abi, no? Change of everything, almost. Way of life, school dynamics, tapos activities, one before, everyday na anad ang mga estudyante naton that they go out, magkato sa school, makita nila ilang mga classmates, makita nila ilang mga teachers, and they have time to sit down, makaistoryahanay, makaharak-hak. Muna bala, all of a sudden, no, gin-change ang tanan-tanan, hindi ka nakagwa sa balay. Tapos na bundakan sa mga modules, nga feeling natin dahil hindi man effective. Kaya ang mga kabataan nato nagtinamad. And isa ka gali ha sa mga natamaan kay ikaw paya ang dapat nga magsabat sang modules sang imong mga manghod. Kung tani gin-encourage mama mo no, ang imong mga manghod nga oy, hindi ka mo magtinamad, pongko ka mo de. Sabti ninyo nga mga modules. Pwede man kung di sila kabalo, pwede ka pamangkot. Pero do hindi good. Ikaw nagidjatan ng tanan ang masabat para sa ila. Po siguro si mama mo no, gaugtas gid sang todo. Kay tina balang gusto niya nga ti magmayin maayo man ang iyang mga kabataan, ang imong mga manghod sa eskwelahan. So diniluyag nga nagatinamad kag siguro basi natamaan na siya blasang ugtas. Hala ka hambal sa mga utod mo sabti na modules pero do sa wala lang man gihapon. So nagpawala na lang gid. That's why siguro ti ikaw nakita ni mama mo na feeling nga siguro sadto ikaw gid ang makabulig sa iya, ikaw gid ang nakaintindi sa iya. But not knowing that you're also going through something. Kag sad to say no, daw according sa imong istorya diri, daw she was not able to help you enough para sa imong inagyan nga ato sa imong ginaagihan.
That is really good, that from your end, basig ka lang mag-snap out from that depression. And atubang mo na lang, kaya mo na lang ang tanan nga mga ulobrahon, kag even ang imong kaugalingon, no, nga pag-eskwela through modules, para sa imo ti affected man katama. Siguro lang gid, no, wa ila ka mo naka-istoryahan gid so much ni mama mo, nga wala mo na share sa iya what it is that you're going through. Ano ang ara sa sulod sa imong nga kasing-kasing, ano ang ara sa imong nga balatyagon, ano ang imong nga ginabatsyag. So siguro, no, sa mga kabataan naton dira, feel free. Hindi ka mo magkahadlok, nga magsugid sa inyong mga ginikanan, ilabinagid sa inyong nga mga mothers, what you are going through. Okay, of course, wala na sa ibang pangauna nga makabuligid sa inyo, kundi ang inyong nga mga ginikanan, ang inyong nga pamilya. Kag kanami lang gid sa imo, no? Siguro that's our Lord's way of telling you, diri ka sa akon kadto. Okay, diri mo buhos what it is ang imo nga ginabatsyag, and I will take care of you. So, pagpanguhit man ni Lord siguro sa imo, no, nga natabo during pandemic, kag well kabay nga now that we're almost back to normal, everybody is back to school, back to work, mga aton nga mga activities before, balik naman subong. So kabay ikaw, you have fully adjusted already, and your life is so full na with your studies, and at the same time kabay ang mga manghud mo man, no, tapos na ang episode sa pagtinamad sa modules nga ginhatag sa ila. I'm very happy sa imo nga naka-snap out kagid, kag naka-back into the right track kagid. So just continue praying, and at the same time be more vocal sa imo nga mother, express kung ano imo nga nabatyagan, i-communicate sa iya. Sigurado ako maintindihan niya gid ikaw sina. Pangitay lang sang right timing, kasi siguro si mama mo basi may mga modo man, basi may mga problema man, you just do not know. Basi siya man mismo nag-go through man sang depression, amo to nga tiyempo. So, kumbaga, nag-timing nga na gid ka mo. But, well, that experience should give you, no, a lesson, and something pwede mo gid nga ma-apply ang mga amo to nga nagkalatabo, pwede gid, no, nga mabag-o nimo. Just in case, but we hope and we're praying nga hindi na maliwati na sa imo nga nag-go through ikaw sa depression. But if ever you have problems, be more open sa imo nga mother. Thank you so much, kid, Aries 8, and just continue sending beautiful stories diri sa KLP. Oras nato, it is now 41 minutes after 2 o'clock sa ating pagpanumbalik. We have a story again from Lee sang Arevalo. When we return, diri sa kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi
ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kumira sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may... Diri kita sa sulat ni Lee sang Arevalo. Dear Inday Regine, Maayong hapon sa inyo tanan kag sa kahapon lamang program nga mga nagapamati. Halin ako sadto sa Bombo, nagsakay ako sa jeep, nanaog ako kag nagtapok. Nakibot ako, nga ginsalakay ako sanda ko nga ido. Natumba ako kag nahulog gid ako sa kanal. Kag sa malain nga palad, nahulugan ako sang isa ka baragubay nga lubi. OMG. Abi mo Inday, kung ulo ko ang nahulugan, bahaw siguro, subong patay na ako, kag nalipong gid ako. Pagkabugtaw ko, ato na ako sa papag ko. Namangkot ako kung sino ang nagdala sa akon sa papag, kag isa pa Inday, malipayon ako, kay nakita ko nga madamo sa mga gifts sa ingod ko, kag sa ngalan ko pa. Siling ko, sinong nagdala sa mga gifts? Kay wala man ako nakakita sang tawo. Kay galiin mo yan, nagpanago sila. Mga kabataan ang nagkalanta sang Christmas songs. Ginharanahan nila ako, agud to nga mabugtaw ako. Namangkot ako kung di inagali na mga gifts. Amba nila, Lola, hatag namon sa imo. Merry Christmas and Happy New Year, Lola Lee. Nagpasalamat ako sa ila, kang naghibi gid ako sa atubangan nila. Kay bisan hindi ko sila mga bata, nakadumdum gid sila. Pero ang akon mga bata, wala gid kadumdum sa akon. Pero ginapangamuyo ko na lang sila, nga maayo lang ang ila mga lawas. So Inday, tapuson ko na lang akon istorya, kay do tama na ini kalaba. Pasensya na Inday. Salamat gid nga madamo. Belated na lang, Happy New Year and Happy Three Kings always. Lee sang Arevalo. Well, if you can recall, initially, amo ni siya ang gin-interview naton last Saturday, being our winner. Ini lang gid, nakalipas na gid nga Sabado. And those strained ang iyang relationship sa iyang mga kabataan, ilibinagid, no? Sa magulang and then sa asawa sa iyang magulang bata. That is because sa utod niya daw didto gid, no? Nga dito nagdalag ko ang mga kabataan. Actually, ara man siya. Galing kay, because napatay ang husband, so she has to take care sang pagpangita, sang i-provide sa iyang mga kabataan, and sometimes she has to go sa malayo nga lugar like sa Rojas kay baligya siya sa mga uga kag kung ano pa dira, no, nga pwede niyang pangkuhaan sang ilang pangkinahanglanon, especially sa pagpaeskwela sa iyang mga kabataan. And according to her, napaeskwela, napatapos yung iyang mga kabataan. It's just that ang iyang magulang, amo lang ni ang nag-take care sa mga bata, samtang nga wala siya. So amo ni ang magulang niya ang daw nagtindog nga nanay. Amo ning daw mas nakilala nga mother sang iyang duha ka mga kabataan nga mga lalaki. Kag sad to say, according sa iya sa na-interview ta, daw medyo hindi malain, ay hindi manami, no, nga mga istorya ang kung kaisa ginapalapos ng iyang magulang. So that's why nga daw layo ang buot sa iyang mga kabataan. Amo nang hambal niya diri nga mayo pa ang iban nga mga kabataan nakadumdum sa iya, ang kaugalingon nga mga bata the way nakadumdum sa iya. But we're really hoping it's New Year, so kabay nga ti panugod man sang panibag-o kag mas maayo
nga relasyon ang magatuhaw sa imo kag sa imo nga mga kabataan. Just to continue loving them and just to continue to let them know that you care for them. Okay? And kabay ikaw i-bless man, gina-bless ikaw with your friends around, nga mo siling mo ang nagabulig sa imo once in a while, and also kita mo man ha, gin-surprise ikaw sa mga kabataan. Waay kanila nalipatan, gintagaan kanila sa mga gifts, ginharanahan ka pa nila during Christmas. So thank you so much kid sa imo Lee. I'm sure nakahatagi din na sang kalipay sa imo, especially no sa imo man nga kapungaw sa imo nga mga anak. But it's never too late to continue to reach out sa imo nga mga kabataan, and who knows, basi one of these days mangin maayo, mas better, mas sweeter na sila sa imo. Good luck, Gid Lee. Salamat, Gid, sa another story ang gin-share mo diri sa aton. It is now 12 minutes before 3 o'clock. I want to proceed with this story coming from Student Mom of Lambunaw. Student Mom, yesterday, I wasn't able to show the picture. Nga na-share mo sa amon sa story nga ginhatag mo sa amon, nga ginbasa ko gali kahapon. So today, i-show ko ang ina nga picture. Okay? So, ari na nga istorya. Dear Tita Regine, maayong hapon sa inyo tanan nga nag-tune in sa KLP sang Bombo Radyo. Ilaminagid sa imo Tita Regine kag sa mga kaupdanan mo dira sa Bombo. Libre ako sa mga oras nga ini. Nakaluto kag nakahimos na sa kusina. Nakapanilhig naman ako kag nakapamunyag tanom sa higad balay. Luya kong isaysay subong Tita Regine ang pila ka hitabo sa akon kabuhi nga nakabulig sang dako sa huyog ko nga pagsulat. Elementary pa lang ako sadto, tita. Mga grade 4 siguro ako. Sang pasulaton kami ni ma'am, teacher namon sa Filipino, sing isa ka sanaysay o maikling istorya tungkol sa amon family. Ginimuan ko anay sang outline ang akon nga sululaton bago ko inigin suguran. Ginsaysay ko diri nga imo lang ang amon nga kahimtangan sa kabuhi. Si tatay, isa ka mapisan nga laborer. Kag si nanay naman, isa ka mapinalanggaon kag matatap nga iloy sang panimalay. Ginsulat ko man nga 8 kami nga mag-ulutod, 4 ka lalaki kag 4 man nga babae. Ikaduha ako sa amon panganay nga lalaki. Gani, kung wala si nanay, ako ang nagamanage sa mga orobrahon sa balay. Masadya ang amon nga pagsinarayo, kag bisan gamay lang ang ginaganar ni tatay, mapaigo-igo ini ni nanay sa tanan namon nga mga needs. Nanamian si ma'am sa akon nga sinaysay. Gani, ginsubmit niya ini para ma-publish sa amon nga campus paper. Upod mang nalathala ang pinakauna kong tula nga ginsulat ko sa amon nga library isa ka time nga vacant period namon. Halinsad to, na-inspire na ako sa pagsulat, kag nangin staffer ako sa amon nga campus paper sa high school, ang The Wall, sang Araulio High School. So magbalik college ako, nangin editor-in-chief ako sa amon college campus paper, The Farmer's Voice, sang Kalinog Agricultural and Industrial College. Sa makamaestra naman ako, nanging co-advisor ako sa amon campus paper, kag nakadaog man sa mga contests sa regional kag national level. Tita Regine, ang pagiging isa ka writer runs in the family. May mga kabataan ako nga nag-excel sa mga literary and writing contests during their primary and high school days. Si Girl and Agot, mga writers, manunulat, kag parliamentarians like S, Boben, and Bess, mga regional winners sila sa amuni nga mga contests. Ako na siguro, nga bisan tigulang na ako, sige gihapon ang desire ko sa pagsulat. Kag paagi sa KLP nga imo programa,
masatisfy ko gid ang desire ko to continue writing. I always find satisfaction and fulfillment once makatapos ako sa isa ka letter para sa imong programa. Like what the Bible says in Ecclesiastes chapter 2 verse 24. A person can do nothing better than to find satisfaction in their own toil. And I know our God helped me to see the good. He is enabling me to accomplish through writing you this letter today. Tita Regine, ma-recall ko pa sang ara ako sa college. Ginupdan ako sang amon nga campus paper advisor sa do, si Ma'am Villasis, nga mag-attend sang campus journalism contest sa city. Sa nagapungko na kami sa table, upod ang iban nga mga student delegates. Pamangkot ako sa isa ka estudyante kung advisor ako. Sabat ko hindi, delegate. Medyo nahuya man ako, pero ginpatay ko na lang ang akon nga huya. Ang first contest nga ginhatag sa amon, amo ang news writing. 3 ka blackboards, ang buta ka datas, ang ginpaatubang sa amon. Mga 60 delegates ang nag-attend sang amuna nga seminar workshop. Kabudlay mag-concentrate. Kapin pa, medyo malabo na akon eyesight. Gani, nagsaylo ako sa front. Agud mabasahan ko sang maayo ang mga nasulat sa blackboard. Ayawan ako kabalik-balik basa sa 3 ka blackboards nga sang information. Puno sang information bago ako nagsugod sulat sang akon nga news. Tapos panyaga, ginlawag ang top 10 nga nagdaog. Pagabot sang 5th place, siling ko sa akong kaugalingon, why na ako chance nga madala sa top 10. Pero pag-abot sa 2nd place, naghambal ang announcer. Niyang 2nd placer, taga-langit. Pangalan niya, Halin sa Langit. For your eyes only, Tita Regine, namuniyo ang ngalan ko di. Ang sulat niya sa bond paper, gakadto sa langit. Pinakibot ako, naisip ko, ay basi ako ato, kay natandaan ko, nga ang sulat ko, gapataas sa punta. Kag ako gidman ato. Ginlawag akong ngalan, kag nakita ko, nga gina-congratulate ni si Ma'am Villasis sa mga upod niya nga advisors. Tita nakadaog pagid ako sa feature writing, kag headlining. Gani nalipay gid si Ma'am. At least, hindi kami umuwi, naluhaan. Sa mga achievements ko sa journalism, nakuha ko ang ginatawag nga Iwag Award. Isa ka gold medal halin sa presidente sang bansa, Presidente Ferdinand Marcos Sadto, nga ginahatag sa graduating student nga nag-excel sa journalism. Ganiha sa subong, Tita Regine, happiness ko na ang makapadala sang sulat sa KLP. Ito na lang ang nabilin kong outlet para makapadayon. Salamat kag may Tita Regine nga nagtityaga magbasa sa mga wala diri kag wala didto nga akon istorya. Thank you for reading this letter, Tita Reg. Hanggang sa liwat ko naman nga pagsulat sa imong program. Good luck and God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Well, of course, to those who are viewing, you can see sa aton nga background ang one picture nga wala ta na show kahapon. And ara dira sa pinakatunga amo na siya si Student Mom, napalibutan siya sang iya if hindi ako magsala sister niya kag mga kabataan niya kag mga kaapuhan niya. Okay, kamay wala ako nagsala. But anyway, thank you so much sa imo Student Mom. Ako bala, I'm so very happy also nga kamo nga nagasulat diri, you found your niche. Like, passion nyo ang pagsulat and nakita nyo ang ining venue para nga mapautwas ninyo ang inyong luyag nga ipautwas, luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. At the same time,
ang inyong nga passion makontinue ninyo, no? Ang inyong nga skills sa pag-write mas mahone pagid ninyo even in old age. Hindi ba? So kanami lang gid kag hindi lang man ikaw student ma'am, madamo pagid sang mga nagasulat diri sa kahapon lamang program nga daw nangin outlet man nila kaangay mo. They really find it nga daw ila happiness. They found happiness through writing diri sa kahapon lamang program, and especially if ang mga stories ang gina-share nila diri loaded with excitement, loaded with inspirations. So kami tanan-tanan, no, naga-enjoy sa pagpamati sang ina nga mga istorya. Ako for me enjoy ako sa pagbasa sang inyong mga istorya nga ginapalabot diri sa aton. Ang iban mga random thoughts, ang iban just so para nga malingaw, para lang no nga hindi kumbaga excuse the term, hindi matuktukan ang ilang nga utok. Gani no, salamat gid that you found KLP to be a venue para nga mapadayon ninyo ang inyong passion, ang inyong enjoyment sa inyong subong nga mga edad, sa inyong sitwasyon, and even the young ones, no? Ang ilang pagpadala, ang ilang makasaysayan diri sa kahapon lamang, ang mga exciting things happening sa ilang kabuhi. Wow! They generously share diri sa aton sa KLP. Yang tanan-tanan nga mga istorya ninyo diri, of course, may mga makuha gid kami. Hindi lang entertainment, kundi mga bits and pieces of exciting information, may ara nga very informative, may ara nga very motivating, very encouraging. Amo na gani, no? We read your beautiful stories, mga nagkalain-lain nga mga inagyan ninyo sa inyong kabuhi nga nagahatag duag sa aton nga hapon every time that we read your stories diri sa kahapon lamang program. And so, idugang ko na lang, keep on writing diri sa KLP. And to those nga wala pang mga nakashare diri sa kahapon lamang program, try ninyo so that you would know the feeling ng inyo istorya ang ginabasa natin diri, inyo istorya ang mapamatian sang tanan. Kagway lang kamo kabalo, no? May mga matouch gid nga mga tagipusoon. May who knows life gid ang inyo nga matouch through the stories nga inyo nga iga-share diri sa kahapon lamang program. And so to share your stories, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man niyo isulat ninyo ina and then ipadala lang sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Student Mom of Lambunaw, thank you so much, Gid. Kag sa inyo tanan-tanan, madamo gid nga salamat. Balikay, syempre, kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.